Likot lom ya, ya trek likot lom mengadu gak di muka. Ah, ya, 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 kaca. Nyang pat kaca rumoh. Ya, ubé na itamong di batée u dalam. Bah, bah, ada anu itamong. Nyan hai rakan-rakan perjalanan bicara lagi. Nyoe nanggroe hana merdeka, keu nyoe kejadian. Bèk tapeugah Indonesia nyoe nanggroe merdeka tapi. Ya, nyan nanggroe, di nanggroe penjajah aja. Ha. Nyoe nanggroe merdeka hana lagèe nyoe kejadian. Nyoe nanggroe penjajah. Ha. Indonesia nyoe si memang nanggroe penjajah hai. Meupat rakan-rakan. Yo, Pak. Ya, oke, oke. Bapak dah nolong saya. Ya, oke, oke, Pak. Kalau dah nolong saya. Ya. Ini jatuh memang, Dik. Oke. Oke, terima kasih ya, Abu. Pegang laporan, Bang. Di Aceh di Pidie Jaya, Pak. Ya, Pak. Enggak, ambil minyak di Lhokseumawe, Aceh Utara. Lhokseumawe, dekat sana. Kadang-kadang, kadang-kadang ada ke Meulaboh, Aceh Barat. Oh, bawa ke sana. Oh, berarti habis dari sini, bawa ke sana, ke Barat ya. Mau berangkat pulang kosong ni. Ya, pulang kosong. Jadi inilah kejadiannya. Ya, ke Lhokseumawe lah dulu. Oke. Bosnya di Medan. Orang kita Pidie juga. Oke. Yuk, Bang, makasih ya. Oke, oke. Ya. Oke, oke, oke. Nyan ban kejadian rakan-rakan. Di dalam habis kaca moto, kaca lah naik tamong lam mata rakan-rakan. Ha, kaca nyang pimpin kaca mandum ah. Ha, kaca hana jeuet keubuet lé. Ha, keuban taneungieng, keuban tamé moto, nyoe pat nyang gleh baju ah. Bah tajeungeuk ah. Keuban taneumé moto lom ah. Nyan rakan-rakan. Jadi beuingat that rakan-rakan nyang bak moto. Ha, keuh lagèe nyoe kejadian. Bak mita raseuki keu aneuk kah? Karena nanggroe mantong lam jajahan kah? Ha, meunan. Nanggroe jajahan. Aci ngieng lé aparat-aparat keamanan inoe lé daerah nyoe bacut nyoe. Daerah Sumatera Utara. Peue na akhlak lom manusia, hana lé akhlak manusia tu. Nyang Sumatera Utara. Sumatera Utara na bunyi akhlak tu manusia, dak peue-peue tapeugah nyan. Dia tak sama je mandum lé. Didikan. Nah, kena tolong. Mudarah bak nyan, bak keliung mudarah. Bak. Nyan kan moto PT, tinggal kai bi moto baru. Beutôi gede. Naik bi nyang baru, ada lagi moto lama tapi. Pane je datel, pane moto PT. Kerja bak PT, moto ata pribadi ata droeneuh. Droeneuh neubloe moto neujok bak lôn. Cuma nyoe kuteuk ilôn ka meungéh droeneuh. Kecuali ata nanggroe datel ju lé kan. Kon perkara asuransi tak. Klaim asuransi gede. Mana asuransi? Mana asuransi? Kon mana asuransi ya? Sayang nyan keunong dada tapi mita rezeki, mita beureuh-beureuh aneuk peurumoh demi mempertahankan Aceh merdeka. Bak lini ju, dalam mesin tu. Beutôi mai baju nyang keren. Buka laporan ni, buka laporan ni. Dan ada bukti dia buka laporan dia. Dah peugah laporan. Laporan ada. Utama ngon bak Kapolsek nyoe. Utama bak Kapolsek. Tamong ju ayah. Nangon ni ayah, pu tiro ni. Tiro ku. Tamong bak Kapolsek peugah laporan. Napa klaim asuransi bak PT ke meunan? Pane asuransi. Pane asuransi bak PT. Ya. Nyoe meuteue luka kan droe ada ubat. Pane asuransi. Kaca moto ka tuka trép lé PT. Oh, nyoe kaca moto tuka nyoe. Man jeuet tawoe. Jeuet tawoe lé. Meunyoe lôn kutelepon PT, utiek lôn moto jih na. Tom kaca ju dua kali habéh mandum di jalan. Uma nyoe hai teun ro mandum. Oke, cut. Neutrom ju, na neutrom ju keudeh, neutulông dua ju keudeh mandum. Ka ujeuen ya, ujeuen. Ujeuen na, bak meunan hai beutôi kaleueng beu. Rak ruhueng nyan tajeungeuk ju lagèe ureueng main pet-pet. Neupoto ilèe, nyan neuvideo, treuk nyoe dak reuek-reuek bak jalan treuk kana bukti. Baik kira. Oh, ya, betul, betul, kana peue bukti lom. Nyoe lagèe nyoe peue bukti lom. Kon kirém, kirém bak bos, kirém bak bos, bak po moto. Kirém bak bos, ah. Bak po moto neukirém bak bos. Jadi na bukti. Nyan ban. Kok jadi memang ka tapeurjuang, kiban tapeugah teuma. Oh, nyoe gantoe lé toke. Peugah jih, pet-pet that. Peugah ju peulaén lom, peugah ju peulaén lom. Ka tateupeue dah. Neuvideo lé, neuvideo, neuvideo, neukirém keu na grup WhatsApp, neukirém bak grup PT lé. Ya, nyoe ka rhot bacut-bacut, rhot bacut-bacut deh, ka lagèe rhot jih. Tampal bawah ko peugah. Ka grup bacut-bacut deh. Grup bacut-bacut lah. Rhot, rhot bacut-bacut deh. Mencerah. Kenangan kalau dalam dua itu deh. Nyoe kuplueng bagah, cit rhot laju, oh, main lé, bah trok keunan laga-laga nai nyoe kutulak mandum deh. Woi, woi. Ka lewat nyoe. Mu min. Mak kai grup, kai grup. Kai grup, ah. Kai grup, ah. Kai grup, ah. Hana peue, ah. Kai grup, ah. Kai grup. Hana peue, ah. Kai grup, bro. Ayah Merdu, Ayah Merdu, neuteubiet ju ilèe, neupeugah video lé bacut. Ah, kai grup mandum, kai grup. Ah. Kau video ka rekam dulu, ka jalan. Hanjeuet, hanjeuet ayah, nyoe ka, nyoe nyan, nyoe, ka geupeumaté video. Kamera. Ah, video, jipeurayeuk ju, ka. Kamera ada kim deungon rakan musibah, kata tu. Ka rhot mandum. Ya, ku tamong kaca lam mata ku, ya, ku. Anu, nu video lé droeneuh Ayah Merdu neukirém bak ureueng nyoe, nyoe viral tu. Ya. Oh, ma. Dah viral lama, dah viral. Ha. Nyan tu sementara bloe keureutah putéh lé, keureutah plastik putéh tipék rak keu bèk langsong ju keunan angén. Nyang keu nyoe payah nyang keu. Ancor aja, rekam dah, ancor aja. Olah ju lé ya. Olah ju lé pakai keureutah nyan ju, keureutah parkingan nyang putéh. Ah, nyang ban kejadian malam nyoe. Nanggap, nanggap aja ni, harta dalam di rumah 76, mana? Tak ada bohong. Oh, tak ada bohong. Ka ayah, Ayah Merdu, doa bak kamoe beuseulamat neujak, seulamat neuwoe. Ka rhot lom, ka rhot. Kena ku tengok ku perut nyoe ju lé, boh. Ha, ku perut nyoe ju lé, boh. Ku je ju boh, ku perut boh. Ha, ku shooting ju boh, ku perut boh. Ha, ha. Bèk lé neuphok, bèk lé neupeureuet, meunyoe neupeureuet keudroe neuh, yue teuka neuphok lom lé droe kira. Watèe neuphok nyan bèk neupeudeh kamera. Dikira neuphok keudroe neuh lom. Nyan moto thon Belanda jok bak droeneuh. Kan neuteuk keudeh lakèe laén. Pane thon Belanda, oh, thon gok jih, oh. Pèlè kana ureueng bèe lom, dupak ureueng bèe lom. Ah, beuka puléh mi droe lé Ayah Merdu siat, kadang Teungku Japat pun na teumanyong, jadi bèk bateue acara nyoe lé siat. Doa dari kamoe, beuseulamat neujak, seulamat neuwoe Ayah Merdu. De teubiet ju lé ayah, neupeugah video lé. Doa. Ah, neuroh nyan lé droeneuh. Iban cara beutroh neujak, beutroh neuwoe. Uroe nyoe nyang peureulée tacok hikmah di sebalik kejadian Teungku Ayah Merdu, nyan keuh nyan geukheun bansa biadab, bansa hana adab lé, hana akhlak lé, hana lah sapeue lé. Jadi peugah meunanggroe, pane nang nanggroe kan, nanggroe bandit nyan. Ka lagée udeb di Texas mantong pih hana lagée nyan keujam. Ha, nyan neubayangkan keudroe, bak jalan hana aturan, aneuk batée ji igrob ateueh moto gob, berarti nyang peugrob aneuk batée nyan kan biadab, nyang binatang. Jadi, kon tiga kejadian nyan di perbatasan Aceh ngon Sumatera Utara. Di daerah peue Pangkalan Berandan, keu peue pangkalan nyoe, pangkalan jih. Jadi, di sinan, karena yang membentuk karakter manusia, nyan na dua boh teumpat, di dayah dan di rumoh sikula umum. Jadi, meunyoe bansa biadab nyan dak beutap-tamong lam poto beusoe jeuet tapeurunoe, han jeuet lé, karena pakon dasar nanggroe ka salah. Nanggroe dimerampok ateueh nan bekas jajahan Belanda, hana wilayah, hana bansa, hana sapeue, jak peurunoe deungon seujarah dongeng nyan. Ha, jadi uroe nyoe ubé na sistem Indonesia nyan menjahanamkan manusia di dunia untuk itamong lam neuraka. Jadi takalon bui, ha, rakyat jih biadab, bansa jih dimerampok ateueh nan Indonesia nyan. Jadi peue teuma nyang geuharab lé apa ceurapée-ceurapée uroe nyoe nyang pungo keu pangkat Jawa nyan. Ha, kon tiga itu umat bansa Aceh nyan. Nyan golom teuntra nyang imat budé. Uroe nyoe meunan lom, na nyang kheun lom. Sayang teuh aneuk miet nyan, bék ka deuh-deuh di wat pai nyan aneuk miet teuh nyan teuh nyan. Aneuk miet Pangkalan Berandan kan aneuk miet nyan. Watée rayeuk beh ka teuh jih itu umu neubatée ka teuh rueng moto tanyoe itu. Mang peue teuma sayang meunyoe kon golom lahé mantong. Beutôi jih awaknyan kan payah takoboh meunyoe lahé manusia, lahé manusia binatang. Kan kureueng aja that. Takheun na pendidikan, kon pendidikan dipeurunoe manusia beujeuet keu manusia, tapi dipeurunoe manusia beujeuet keu binatang. Nyan kan tindakan binatang kan. Ha, lagée aneuk ham manyang, hana empat taho, hana ituri ma, hana ituri yah, hana ituri gurée. Ata gob, ata jih, beunda gob dirusak. Pane na lagée nyan ka udeb nyan. Jadi, uroe nyoe nyang sangat ironis, ketika na bijéh-bijéh Aceh peugah droe intelektual, oleh jak dukung penjajah jahanam nyan. Sakét that. Nyan peue teuma salah nyan moto. Kaya tu'um. Meunyoe ka memang bansa biadab. Hah? Padum boh keuturonan ka nyoe sejarah tadi. Kan peuet boh keuturonan ka lé udeb 78 thon, peuet boh keuturonan ka. Tapi dalam sejarah saboh peradaban bangsa, 20 thon nyan saboh keuturonan. Karena 20 thon nyan manusia nyan ka cukup matang cara itu mikir tu beutôi. Ha, meunyoe di Eropa 20 thon ka S2, meunyoe di teumpat pai S2 apa 25 thon, 28. Alah, idak peudupat nanggroe bangai. Jadi, meunyoe na bansa Aceh meujak tamong lam neuraka, peukong ju Pancasila Aceh. Meunyoe na bansa Aceh meujak tamong lam syeuruga, ha, peukong huköm Islam nyoe. Hana kaitan sapeue ngon bansa blah di laôt nyan. Meunyoe na cuak-cuak, phek-phek, ha, bijéh-bijéh hana gét, ha, peukong ju. Nyan meunyoe musém haji, jak haji. Buet ceumeucue. Nyan musém peue lom tu, musém puasa, jak u dayah di awai jih jak. Barang nyang ipajoh atra riba, nyang atra ceumeucue, nyan BLT. Uroe nyoe payah tapeugah bak bansa Aceh, bèk jiteurimong BLT. Nyang riba nyang ka teurimong nyan. Pane lé péng mutang. Pane lé pajak lonte, pane lé dari pajak-pajak minuman kreueh. Cok geupajoh treuk gincok, maka lahé-lah binatang-binatang bak binéh jalan nyang tu'um moto Teungku Ayah Amir. Ayah Merdu. Nyang kana pakon? Karena ka ipajoh atra riba. Jadi ketika saboh bangsa nyang ka ipajoh atra riba, jadi cara seumiké jih ka binatang. Ha, nyan tindakan binatang kan. Nyan hana geucegah lé teungku-teungku nyang bi ceuramah. Na nyang peugah lom, "Wah, kamoe bi ceuramah." Kamoe juta goe geubi ceuramah perubahan bangsa nyan teutap biadab kan. Ata gob ata jih. Ata jih ata gob. Jadi maka jih han jeuet takheun awaknyan peumimpin. Bandét jeuet takheun. Nyan beudôh treuk uroe nyoe awak peujuang lôn kheun, jak piléh peumimpin eunteuk pemilu. Pane peumimpin di Aceh nyan? Peumimpin droe keudroe tanyoe dalam rumoh tangga teuh. Teungku imum teuh watée tajak meulasah. Nyan peumimpin geutanyoe. Peumimpin umat geutanyoe teungku khatib teuh watée tadeungoe ceuramah, tadeungoe khutbah di masjid. Pane peumimpin nyan mulai keuchik sampai gubernur nyang geukheun lé wali lumo, kon peumimpin nyan deungoe. Lumo, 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 lumo Jawa. Ha, lumo nyan watée peulara, lagée lumo isi ureueng meugang. Watée ka troe ka rayeuk, watée trok ureueng meugang isi. Nampak kalimat analogi ni beumakna keudroe. Nyang mulai gubernur nyang sampai keuchik nyan lumo geukheun lé droe geuh Teungku Hasan nyan. Almarhum Al-Syahid Husin Hasan Muhammad Tiro. Ka nyan leumo geupeugah. Pakon leumo? Ya, teubahe kali tapeugah bak klam. Nyan kan keubiadaban nyang ka lheueh geurasa lé Teungku Amir nyoe ayah Meureudu. Nyan karena aneuk leumo ka lahé bak binéh jalan. Leumo jameun han jih mat aneuk batée, leumo inoe ka jih mat aneuk batée. Ka meurupa manusia, leumo. Nyan neudukung lom hak. Nyan peugah bak-bak inong lom, meunyoe 17 Agustus, dulu dalam belum mirah putéh tadi. Na kana inoe gerakan salam Pancasila. Hana lé beuet saleuem. Pancasila, salam Pancasila. Jak lom bawai. Tapeugah nyoe kon keusal tanyoe, hana peureulée keusal ngon bansa biadab nyan. Ngon bansa lamiet nyan. Pakon awaknyan nanggroe jih ka 78 thon hana beurubah lom sistem jih. Teutap mantong-mantong paneng deungon sumber daya alam nyang luar biasa. Sedangkan SDM jih, SDM bansa lamiet. Karena memang lamiet, lamiet hanjeuet tajok bak nanggroe. Hanjeuet tajok bungong bak bu nah. Keu nicom bungong, iprik-prik. Ha? Hana mamèh madu bak ceurapée jih. Ha? Bak meuruwa hana gèt madu jih, nyang gèt bangké bak meuruwa. Bèk tapeugah mangat boh apel bak bu. Pisang wa nyang mangat bak bu. Bijéh bu. Beudôh apa-apa Aceh, meunyoe teungkulok dua krek, lhèe krek bu ateueh rueng. Ujan reudak nyan. Sabab 17 Agustus kira deungon le ujan reudak nyan malem that teungku nyan. Galom dihôi awai nyan, ditinggai inong-inong, aneuk-aneuk itiek nyang bubagam, teugom-teugom bak jak. Alah hai kaplat. Jadi uroe nyoe bansa Aceh beusadar droe bacut. Ci introspeksi diri sendiri. Soe nèk droe neuh. Soe indatu neuh. Hana jameun indatu tu uroe nyoe bansa Aceh ka bijéh keu lamiet tu. Meurasa bangga lôn piléh gubunur, bi keuseumpatan sigoe treuk peutra tabi. Watèe duek ngon Dokto Zaini dua nyang kan saboh paket. Pi peugöt nyan, keucok boh. Meunoe pi boh ka maté kadang. Ureueng nyan mantong kreueh boh. Dia tengok Dokto Zaini, na mantong udép boh ke? Ha, dia tengok Bang Mualem, peue mantong udép boh? Banyak ureueng meunyoe ka maté boh, utak pi maté. Maka peumimpin nyan ureueng nyang jenius, nyang carông, nyang kreueh boh. Nyoe ka tapeugah bahasa teungoh malam jeuet. Hana namiet nyoe kan? Bak ureueng-ureueng maté boh, bak ureueng-ureueng maté boh, ureueng-ureueng nyang agam nyang jiatô lé inong, peulom lé inong, biasa jih ureueng lé inong nyang sulet. Geutanyoe lé inong tuha pat droeneuh. Alah, keu that kabuet ka, pat kuduek deungon gob siat. Deungon meuseujid. Ipeungon ureueng, pulai watèe meukawen hana izin. Meunyan trok keunan payah tapeugah hari. Keu jeuet neuceureuna keudroeneuh. Cit nyang wali nanggroe, na inan padum don treb, alah hai tapeugah, nyan teuka keu pribadi. Tanyoe kan nyan persoalan jih. Persoalan uroe nyoe bansa Aceh adalah persoalan marwah dan digniti bansa Aceh nyoe nyang hanjeuet dipeubloe oleh sebarang asoe ureueng. Peukara Aceh teutap Aceh. Ha, peukara penyerahan kekuasaan nyang ikheun MoU nyan hana urusan ngon bansa Aceh, hana urusan ngon negara Aceh, hana urusan deungon perjuangan. Nyan urusan ureueng menyerah. Ha, lagèe cerita moto nyoe itu um lé bijéh haram jadah nyan itu moto Teungku Amir. Teungku Ayah Merdu. Moto nyan hana urusan ngon ureueng po moto. Moto nyan hana urusan ngon ureueng peugöt moto. Moto nyan teutap moto, tapi nyan geukheun kecelakaan, accident. Sekalipun nyang tu'um nyan manusia nyang berupa syaitan, nyang tindakan jih keubiadaban geukheun nyan. Pakriban cara peudeupat jih, meunyoe Teungku Amir hana peureulèe lé lapor bak polisi nyan, sabab nyan nyang Cina saboh gudong mandum, peue talapor bak polisi nyang iteupeue pitan jih. Enteuk nyang gadôh kaméng, nyang gadôh kaméng watèe ka lapor ka gadôh kuda, ka gadôh gajah. Sabab meutamah klah teutubueng. Ka keuh gangga aju musibah nyan, tangga aju peukheun, rhot péng na ié raya. Tangga aju geukhanuri ék asèe, apa, ék ceurik keu asèe. Habéh. Peugah bak toke bloe laén, lé nyan. Kiban peugah man memang harôh jak lingkeue keunan blah nan. Maka singoh meunyoe Aceh merdeka, perbatasan Aceh kon ngon pageue tapeugöt, ngon tekanan listrik 200 meter radius nyan, meunyoe ijak meutrön-trön maté keudroe nyan. Bansa Aceh taboh chip, na sistem tapeugöt. Hana tapageue nanggroe nyan. Lagèe peugöt perbatasan New Mexico ngon Amerika na peugöt. Na teuh? Ya, nyan na tekanan listrik inan. Toe mantong, ya, teudong ya juang inan. Nyang keunan, hana istilah pri kemanusiaan ngon bangsa biadab nyan. Watèe dipoh bangsa Aceh hana pri kemanusiaan jih. Dan singoh lagèe nyan, nyang payah tajaga Aceh nyan lheueh merdeka singoh, insya Allah. Lôn yakin Aceh nyan hana trép lé. Dengan perang global, dengan resesi ekonomi yang hana jeuet dihantam oleh gelombang besar, akibat Indonesia ketahanan ekonomi jih ka ambruk, ikheun collapse state, nyan laporan Bank Dunia bahwa Indonesia nyan salah saboh bangsa yang akan bubar singoh. Sekalipun nyan ka lheueh peunyata keudroe si Prabowo, walaupun jih uroe nyoe presiden terpilih. Bak thon 2030 diperkirakan, tang lôn kira harus tapercepat dengan berbagai kebangkitan perlawanan seluruh bangsa-bangsa yang na di seluruh Nusantara. Sehingga sistem nyan hana jeuet tateurimong lé, ka jeuet keu uji coba 78 thon hana membawa rahmat dan faedah dan kemaslahatan bagi bangsa yang na di Nusantara nyan. Sekalipun uroe nyoe yang cukup menderita Papua, Aceh dan Maluku karena dipeugöt perlawanan oleh taprang bangsa murka nyan. Jadi uroe nyoe geutanyoe hana peureulèe gundah dan gelisah, tetap semangat dan istiqamah untuk menuju saboh bangsa yang bermartabat, saboh bangsa yang na keadaban, yang memiliki akhlakul karimah. Sehingga tanyoe jeuet tapeudeuh bak dunia internasional, bangsa Aceh nyoe lah bangsa yang mulia yang teucapkan tadi. Bèk gara-gara ceurapée bulut lhèe droe, bèk anggap geutanyoe bangsa lamiet. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Lôn hana peugah gubernur Aceh, gubernur sipa-i, hana peucaya. Walaupun nyan lamiet jih, jaroe gaki jih, sarong jaroe jih. Bak airport sidroe, poh padum treun. Oleh nyan, bak hotel saboh, bak teumpat ijak sidroe, bak teumpat perwakilan. Tujoh droe sidroe gubernur, kepala dinas nam limong droe. Jadi na laporan harian, laporan mingguan, laporan bulanan, laporan kuartal, laporan tahunan. Nyan Mamadou lamiet jih, lamiet jih jaga peulom geutanyoe. Nampak mo? Jadi nyoe peureulèe ileumèe nyoe Teungku. Bèk asai neupeugah-peugah aju. Keuleumahan bangsa Aceh dua peukara. Lheueh pula hana jeuet neujaga, óh keudua hana neuteupeue toh nyang teubeutôi jih. Uroe nyoe bahaya that neuteupeue. Munafék-munafék nyang ijak rot peujuangan. Meunyoe kafé jeulaih. Munafék nyoe hana jeuet tajaga jih. Lam jamaah tamong munafék. Allahu Akbar, Allahu Akbar, watèe seumayang. Hana iduek i luwa jih, meunyoe Cina ikheun. Teungku tamong droeneuh lé, lheueh seumayang trok kupreh lôn i luwa. Nyan nyoe kafé. Tapi meunyoe keu munafék, bunoe lah ijakrong di tamong, idang jih sampai lom, ikamat lom lé jih. Mangkana jih ka ikamat, kan tateupeue keu rakan nyoe sampai rakan nyan. Nyan beutôi-beutôi uroe nyoe trok keunan ka itamong. Nyan teupeue. Ikheun lom, Teungku nyoe silop hana gèt lé, kuantoe silop, ya, tanyoe ka meujasa, silop teuka ijok silop barô jih. Padahai si kaplak. Mampu lom meunyoe ileumèe tanggong lam peujuangan. Maka cukup sedih. Maka bèk bagah that dilumpuhkan. Nyoe, nyoe peureulèe teupeue Teungku. Neuék moto. Hana ureueng Aceh geuék moto geujak peuriksa lé ban moto, geujak peuriksa lé pintoe, geujak peuriksa lé peutra na iboh chip inan. Ho tajak tanyoe iteuho, kan na ipeuduek chip inan. Na ikheun, pikheun mini satelit ikheun dalam bahasa teknologi. Siap itipèk inan. Ho tajak tanyoe peugah haba nyan iteuho jih. Bak radius padum. Na trok keunan neupiké. Nyan warong kupi teuh neujép kupi. Nyan bak warong kupi nyan kadang hana ipeugah, kaboh racôn tigam jih. Nyan padum goe ijak keunan. Maka uroe nyoe, nyan teuh bak lôn, ureueng-ureueng peujuang geutanyoe bèk teuga that duek bak warong kupi. Beuteuga neuduek meunasah. Beuteuga neuduek lam meuseujid. Sabab lam meuseujid, lam meunasah neuturi jih teuh cuak ngon kon cuak. Sabab watèe tamong bunoe cit ka ngon droe teuma mandum. Bah ureueng laén datang ju soe kah. Ulôn nyan jak pap ma ka jidu. Beukreueh ju tiga. Jak lé, jak lé leumo keudeh. Bèk keunoe kah. Peurusan kah keunoe. Tatanyong lom. Bila peureulèe bak kupi nyoe nyang tarék. Wan tok keunoe soe kah. Ya puru ureueng droe lom. Nyan baru geukheun ureueng Aceh. Jadi, meunyoe nyoe lahan nyang paleng rayeuk di Aceh nyan warong kupi. Panteue jaga. Lam moto. Uroe nyoe ka na peue ikheun nyan. Taksi, nyan taksi jih mandum nyan. Taksi di airport nyan, peue ikheun di pelabuhan udara, bak tatreun pesawat. Bak peubloe tiket, bak teumpat mandum jih nyan. Ureueng Aceh hana ileumèe nyan, hana soe peurunoe. Apa? Jadi nyoe lôn sharing ngon droeneuh kon peurunoe, lôn hana hak lôn peurunoe. Karena kegagalan bangsa Aceh Kon watèe bak neupula, watèe bak neujaga peunula nyan han jih hana teumé peuet boh. 48 thon ka. Lampôh u nyang geupulang lé wali nyan dikab lé ujoe. Ilôn ulang ata that nyan. Pageue ka rhot, lampôh ka talo, bak u kampret di SDO ni. Manyak u han teuh boh 8 thon dari 76. Nyang ujoe, ujoe peulara lé wali, pajoh gua amu. Tatanyong uroe nyoe, uroe pih ka salom nyan, tatanyong uroe nyoe, peue nyang harôh neupeulaku? Peue neupeuhé pageue, peue neupeugleh lampôh ka itu, ék tikoh-tikoh, ék meuruwa, nuek tu, ék bak Jawa ka itu nyan. Peue neupingkom ujoe, peue neukoh uroe nyan, bèk neuék aré uroe, neukoh ju meulimong. Uroe nyoe payah tatanyong bak droe teuh. Pakon boh u nyoe hana muboh? Pakon Timor Leste 24 thon ka muboh u? Nyoe peureulèe neuevaluasi. Jadi bèk duek bak warong kupi tu, saboh glah kupi tu 3 jeuem nyan, peue urusan nyan. Ya, neuyak peutang tanoh, neupeutang tanoh arti jih tapula boh timon, tapula kacang, nyan peutang tanoh. Itu biet boh timon, itu biet jagong. Nyan neuyak peutang warong kupi, na droe neumutang. Payah neubayeue. Tapi nyan neupeutang tanoh ngon aneuk timon, ditimoh boh timon. Neupeutang ngon boh jagong, ditimoh jagong. Óh lheueh nyan, keudeh u meuseujid keudeh nyang meuratéb. Barô tapeugah peujuangan inan. Aman. Payah robah pola peujuangan bansa Aceh uroe nyoe. Beu le ceurita peujuangan bak meuseujid. Geudeungoe lé Teungku Imum hana peue-peue, bila bèk tapeudeungoe-deungoe nyang geudeungoe. Bèk teukeujot-keujot geuh, apa Abraham nyan pih. Uma keu Teungku Imum kan keu apa Abraham, sabab hana buet laén, buet rha kulah, buet puar, buet peue-peue jeuet. Man ngon tarha kulah, plueng Jawa. Ngon tapeugleh meuseujid ka hana iplueng Jawa cit. Ngon tameuratéb ka hana cit. Beutapeubuet. Tapi ka inoe peugah. Keunoe jak lé Teungku Imum, keunoe jak. Hai. Na meurasa jajah? Peue jajah geutanyoe? Nyan bèk peubeudôh lé laju. Duek, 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 duek. Hai, na teupeue na ureueng nyoe nanggroe tinggai pèk-pèk lé gob. Na teupeue? Gob deuh rha kulah meurasa teupeu. Duek, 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 duek. Aku peurunoe. Teungoh uteuk, siuroe, dua uroe, lagèe ujeuen keu, peue kheun, meutép-tép ie nah. Man ka 10 thon kon, man keubai beda target 10 thon ni. Ureueng keunan keupinyueng ni. Keupinyueng dua, babah saboh, beu le geudeungoe ngon geupeugah. Rumoh jih beu le deungoe ngon peugah. Kalau keupinyueng dua, babah saboh. Beu le deungoe ngon peugah. Nyan rumoh jih. Ikheun lam bahasa gob, two in one ni. Di dalam kaca nyan na sampo, na kondisioner. Peue arti sampo? Ngon peugleh ôk. Peue arti kondisioner? Ngon peuleumbot ôk. Uroe nyoe ka na three in one ni. Na sabon lom uroe nyoe. Hana payah lé neubloe sabon pisah-pisah uroe nyoe. Neubloe saboh kaca nyan ka na three in one ni. Na sabon, na sampo, na kondisioner. Nyoe hana peurunoe bak sikula, sabab guru ka jeuet keu leumo Jawa. Pane teupeue jih? Leumo pane teupeue teupeu. Nyan teupeue ka meurot jih. Ya tu'ék. Nyan bang ka troe bacut ya, yub trieng ya momo cikeuen. Ipreh ureueng mé ié ka meunan. Jadi bansa Aceh ka leumo nyoe keu wali. Geutanyoe bansa nyang na marwah, nyang na Tuhan teuh, Allah Subhanahu wa Taala, nyang na aturan. Sabab di dalam kehidupan bansa Aceh nyang tameuagama ngon agama Allah, agama Tuhan, tanyoe hana lé kebebasan di sinan. Sabab ka meuikat dengan aturan Allah nyan. Aturan Allah nyoe keuh nyang peuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Kon aturan nyang jicipta lé Soekarno nyan, nyan budaya Pancasila nyan nyang peuseulamat geutanyoe. Neukalon uroe nyoe. Pai wayang kan, nanggroe mutang, pencuri rata kantoi, korupsi rata nanggroe. Alah, tapi ingat, peue tapeugah man, tuan dan teupeu. Awak udeb penuh dengan kemunafikan, penuh dengan pencurian. Mamadu BUMN jih rugoe. Mulai Pertamina. Pertamina nyan ipeubloe minyeuk, ikue minyeuk. Dari hulu ke hilir. Dari icok minyeuk, ipeubloe minyeuk, tapi rugoe. Meumak lôn jameun almarhum mak lôn geupeubloe minyeuk lam kaca pih untông. Kiban cara ipeubloe minyeuk meukapai-kapai rugoe meunyoe ka icu-cu. Meunan cit PLN. PLN hana ureueng nyang customer peue customer. Pelanggan PLN geukheun customer bahasa Inggris. Geutanyoe lah masyarakat nyang gunakan PLN, perusahaan listrik negara. Pakiban cara, peulom kana token uroe nyoe. Prabayar. Galom tapakai ka tabayeue. Berarti di sinan deuh nanggroe nyan ka bangkrut. Nanggroe tidak bisa menyediakan persediaannya kepada warga negaranya. Berarti sinan nanggroe ka bisnis dengan rakyat. Ketika nanggroe ka dibisnis dengan rakyat, berarti nanggroe nyan ka kolap. Nyan teupeue? Nyoe ileumèe ekonomi lôn peugah baroe. Ha, geutanyoe pih takuasai cit ileumèe ekonomi, kon cuma takuasai ileumèe perjuangan ataupun ileumèe politik. Ketika bangsa nyan hana di Malaysia hana token. Bèk lé tapeugah ho Eropa. Ha? Di Malaya trok 3 buleuen hana geubayeue pih hana ikoh. Pakon di sinoe ikoh? Karena nanggroe bangkrut. PLN rugoe, banmandum BUMN ikheun badan usaha milik negara jih banmandum rugoe. Karena banmandum pencuri tujoh padub nyan. Mayoritas ka awak Jawa. Jameun di Aceh nyan, jameun. Teugohlom itamong Jawa. Itangen tatiek bak jalan, lumoe éh bak jalan, kaméng éh bak jalan hana gadôh. Tapi uroe nyoe, bèk lé lumoe. Meutikoh pih ipuplueng awak nyan, ikira tikoh-tikoh ipajoh. Pula uleue, ikira nyoe keu that panyang ka raseuki. Uleue ikoh-koh ipajoh uleue, na teupeue? Payah peugah lagèe nyoe nyang phom. Jameun di Aceh nyan, lumoe éh bak jalan. Kaméng éh bak jalan, manoe hana meuteumpat tu. Lumoe keubeue nyan bibeuh keudeh rata-rata uteuen, rata glé. Uroe nyoe, itangen brok dah jih ipuplueng. Ha, nyang sidum paléh pancuri blah deh laôt nyan. Ha, meunyoe tapeugah treuk gèt bue ngon binatang nyan, hai meunyoe bue mantong tasurak ipajoh pisang lam lampôh nyan, iplueng, iteupeue ureueng po. Tapi jih mantong tasurak dah itimbak. Toh gèt bue ngon awak nyan? Gèt bue. Berarti mantong gèt bue. Berarti jarang Teungku Lopé muphom. Jadi uroe nyoe bansa Aceh bèk lalè. Ha, beuneuteumpat peuduek ileumèe. Bèk ileumèe bagian strategi ka tapeugah bak umum. Ileumèe rahsia teuntara, rahsia peujuangan ka tapeugah bak gob. Ikeue manok peue tadé padé. Ha, keupeue tadé padé ikeue manok? Ka ikireuh hana ipajoh pih manok kok paléh ka lé manok jameun. Hana ipajoh, ikireuh dua. Hai lom dah. Pane jih tacok lom mangkala abée ya. Dapat. Beutôi gurèe, beutôi. Ha, teuma manok Jawa nyan hana paléh jih. Balik trôe-trôe iboh lom. Lagèe na teungku gampông lôn nyang meupeubloe pisang wak lom mantong SD kan. Hai buah, buah su'ut nan geuh. Nyan ka leubah goe. Apa dak leubah mah, na péng keu kabloe. Hana neujok keu keunoe daripada neuboh. Hai, gèt kuboh daripada kujok keu kah. Na paléh, na mana binatang nyan inan. Gèt kuboh daripada kujok keu tanyoe. Nyan sidum. Nyan sidum paléh, meutre paléh, na kheun peuet mazhab paléh. Mazhab arti jih imum, imum Hambali, Maliki, Syafi'i nyang keunan. Peuet mazhab paléh. Saban na bijèh Yahudi Aceh nyan. Maka uroe nyoe nyang bijèh-bijèh Yahudi nyan ka ipeukong Yahudi blah di laôt. Bacut keunan bèk tapeugah, nyang pala bacut na. Ha. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe beujeli, beucerdas. Nyoe keuh lam patah Melayu, kerja cerdas, kerja keras, kerja tuntas, dan kerja ikhlas. Peuet boh kerja bansa Aceh. Geutanyoe beulisek kheun bansa Aceh, cerdas. Ha? Beukeureuja keras, jadi hana keunal watèe na. Ikheun all out sikheun bahasa Inggris. Nyoe sipa-i 28 jeuem, tanyoe 30 jeuem lam siuroe. Meunan lagèe kira. Beulagèe keureuja Jepang. Sabab keu i Jepang siuroe keureuja 18 jeuem. Icok holiday per tahun jih 3 buleuen. Nyoe awak Eropa 2 buleuen. Meunyoe sipa-i hana jih. Keureuja tan sapeue tan, hana holiday jih, na sabab tiep uroe holiday jih. Nyang bak peugawée kan. Hai peugawée provinsi mantong 13 ribèe droe. Nyang agam eu boh kréh lakoe gob, nyang agam eu lubôi inong gob, nyang inong eu boh kréh lakoe gob inong kan tu. Meupeu keu that maksiat kan? Teukawan. Watèe tapeugah, "Yo beungèh mama," tapeugah. Kubuet ilèe peugah suratan tapeugah ya dong, na, hai pabéh watèe. Baca koran, main TikTok. Ha, meu'en nyoe, meu'en jih inan. Eunteuk ka tuka lumbôi. Ha, eunteuk ka na acara partai di peue kheun, ka na acara nyoe, acara di Jakarta. Tiek lakoe-lakoe ya inong, tinggai aneuk-aneuk jak keudeh. Ya éh bak hotel keudeh. Ha, ya agam lagèe ya ideh. Ka peugöt perselingkuhan ideh Jakarta. Woe keudeh sang keuli keudeh. Ha, ban lahé aneuk ka bèk mirip tetangga tu. Mirip awak kantô. Memang nyang tapeugah nyoe kan beungèh. Nyan kan tapeugah keu sidroe ureueng, nyan ka lazim jih. Ka kebiasaan, kezaliman yang terjadi di Aceh nyan. Meunyoe hana peujuang mujahidin fisabilillah Aceh untuk tapeugleh, neuharap Aceh nyan, keu lé tanoh mulia, keu lé tanoh aulia. Ka jeuet keu tanoh duraka, murka. Meunan nilai lebih kurang, tetap semangat dan istiqamah. Nyang geutanyoe lagèe nyan efek jih, efek keu peujuangan peue dan rugoe keu sipa-i peue. Nyan beutôi jih, poin jih. Jadi, dengan sendiri jih, bahwa di sinan ka terjadi perlawanan, kon kekerasan, perlawanan bahwa ureueng Aceh hana lé geuteurimong perintah yang berupa bentuk-bentuk peukong huköm-huköm sipa-i sinan. Nyan kan dasar huköm saboh nanggroe demokrasi kan harôh na pemilu. Jadi pemilu nyan, nyan dasar huköm demokrasi. Sabab hana teudong nanggroe saboh nanggroe demokrasi. Sabab Indonesia nyan nanggroe sekuler nyang berazas demokrasi, kon kerajaan awak nyan sabab. Nanggroe jih sekuler, kiban geukheun sekuler, nanggroe nyan dipisahkan agama keu nanggroe agama. Dipisahkan agama dengan negara, dipisahkan agama dengan pemerintah, dan hana ipeuyum agama awaknyan. Maka Pancasila nyan kon nanggroe agama, nyan geukheun budaya dan kon kitab Tuhan nyan saboh. Jadi beupadum seberapa efektifnya lah nyoe bahasa Melayu. Beupadum kekuatan perjuangan geutanyoe ketika bansa Aceh ituléh Aceh Merdeka bak kertas. Berarti nyan kan perlawan nyan, nyan arti jih perlawanan mutlak bahwa bansa Aceh nyan geutulak bentuk-bentuk penyelenggara negara sipa-i di Aceh, berarti hana geuteurimong lah. Nyan saboh. Dengan sendiri jih, di sipa-i nyan tabeuet lagée geutanyoe ya antat bu hana tapajoh. Lagée cerita bunoe tapeugét sistem hukum sosial nah, ibeudôh sipa-i mé bu mulod jih. Hai kon sipa-i jaroe gaki jih, sipa-i peue nyang mé bu mulod meukeuroi teuh jih deuk, hana deuk hana ikeu ureuëng geude u TKW kan. Nyan, nyan maksud lôn. Jadi ketika lami-lami jih tatulak dari bagian daripada geutanyoe hana tateurimong peurintah awaknyan, phon hana tateurimong peurintah awaknyan, keudua hana peureulée lé teuntang ikheun eksistensi neuduek nanggroe jih di sinan, karena demokrasi maha penting bagi awaknyan. Nyan kan bagian daripada test case geukheun. Jadi dengan sendiri jih, maka peue ipeugah dalam hukum nanggroe demokrasi. Ketika partisipasi masyarakat dan warga negara ikut, apa kheun, ikut andil di dalam pesta demokrasi, maka nanggroe nyan akan gét. Meunyoe ukuran jih saboh nanggroe dan warga negara nyan hana ikut berpartisipasi di dalam pemilihan umum, dianggap nanggroe nyan gagal. Arti gagal ya pemerintah jih hana sah ketika rakyat jih apatis, apatis arti jih hana ipeureumeun. Peue lom na terjadi perlawanan secara softly kheun, kon kekerasan. Dengan tatuléh nyan ka menunjukkan bahwa eksistensi perlawanan bansa Aceh nyan ka menunjukkan bahwa geutanyoe hana tateurimong peurintah jih. Ya, nyan saboh. Efektif, sangat efektif. Jadi oleh wartawan internasional, pengunjung-pengunjung internasional, ikheun visitor-visitor internasional, watée dikalon keberlangsungan demokrasi di Indonesia dianggap nyan saboh hal yang negatif karena indeks prestasi demokrasi di Indonesia secara hukum internasional akan dipertaruhkan di tingkat keabsahan pemerintah jih. Contoh, meusti jak lakée utang oleh pemerintah yang terpilih uroe nyoe. Oke, ban cara kah kapeugah droe keu presiden, tapi awak kah kapeugah demokrasi, ya galak-galak awak kah, dan rakyat hana ipeduli ata kah, hana iakui kah. Nyan menjadi pertanyaan rayeuk. Dengan sendiri jih, peue lom uroe nyoe bansa Aceh hana lé geubayeue pajak meusu. Bak dipoh maté geuh banmandum sepakat bansa Aceh hana bayeue pajak. Nyan ka cukup gét lah. Hana payah tamat beudé. Berarti dia hana taakui jih. Dengan sendiri jih tapeudeuh bahwa ureuëng Aceh ureuëng hana bayeue pajak. Peue nyang peugah? Miak poh lôn. Poh, poh mandum lé. Lé tabloe Honda hana tabayeue pajak aju. Meukarat-karat aju hana meutipék meu-BL. Nyang BL nyan kan bijéh lamiet seubeutôi jih. Mah hana geuteupeue apa lamiet Jawa. BL nyan bijéh lamiet nyan. Pakai boh A meudeh, keupeue jak boh BL. Hana geuteupeue nyan BL nyan bijéh lamiet ka ikheun nyan. Beudôh apa Aceh geutipék ngon talop. Hana lantoe hana itipék bak doh. Untuk hana itipék bak doh gitu. Bak Honda itu lé. Itu ureuëng likot kan. Nyan meunyoe meusu BK nyang Batak Karo, ma Medan keu BK, Batak Karo, nyan awak Karo pi keutak bangga, awak Marpaung hana ituléh Batak Karo, ituléh Batak kan na limong boh jih. Kan BK. Meunyoe B Jakarta nyan bui, nyoe keu lôn. Oke. Awak Jakarta hana jiteupeue kheun bui lé Indonesia. Jadi kan, nyoe payah tapeugah Abah Kim di bek serius tapi nah. Jadi, Ya, ya. Batak nyan na dibagi limong boh Batak. Batak Pakfak, Batak Karo, Batak Mandailing, Batak Samosir, dan Batak Deari. Deari, nan Deari, nan tepat. Jadi limong boh Batak nyoe nyan suku basa, suku Batak terdiri dari. Ya, nyoe tapeurunoe bak namiet lah, nyoe kon lôn peurunoe ureuëng droe sharing lah. Ya, jadi yang bangga nyan Batak Karo sabab bak moto bak nyan di, entoh hana tipék bak dhoe kan. Di awak Batak Karo watèe meulagu neukalon jaroe. Ting, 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 ting. Nyan bangga jih, Batak Karo, Batak Karo, Batak Karo. Di awak geutanyoe BL, bijèh lamiet, bijèh lamiet, bijèh lamiet, bangga lom. Jadi, maka uroe nyoe beucarông cara baca nyan. Alah hana ikheun lé Pak I, hai bangai hai, bak moto kah ngon, alah hana kutipèk bak tala, kutipèk bak punggong moto kah ngon bak punggong Honda keuh. Bahwa kah nyoe bijèh lamiet. Nyan lagèe ikheun. Mana bangga lom apa-apa ceurapèe bulut nyan. Oke, kalau kubloe moto baru nyoe. Peue BL, Bang? 87. Nyan pungoe. 87. Padahai banyak peugah, droe ku ka jeuet kupeugah droe lamiet baru. Oh, nyan kan. Oleh ikheun lé awak cok péng lé teubayeue STNK, kan bayeue pajak nan, kena pajak apa ikheun, pajak STNK. STNK ikheun bukon nan, STNK. Sertifikat peue, STNK, putra host, ilôn nam phom ata awak droeneuh. Nyan blah, nyan di luar nanggroe ikheun GREN kan? Surat tanda. Surat tanda, surat tanda nomor kendaraan. Surat tanda nomor kendaraan. Ya, betul. Meunyoe peue buku peue nyan, buku BPKB. Berarti buku hak milik. Hai buku BPKB, buku hak bermotor, apa kheun. Oke lah, nyan bèk tapeutupat geurampôh. Jadi trok keunan ka uroe nyoe di apa Aceh hana geuteupeue droe ka. Untông nyan teungoh maka jih lôn tan nyoe feeling lôn, feeling peue perasaan. Indikasi geukheun. Kon nyoe kon asumsi, nyoe tapeugah indikasi, indikator geukheun ka. Nyan teungoh soe nyang jeuet keu gubunur, mau ka keujadian seubeutôi jih. Man ureueng droeneuh kureueng informasi kadang. Lôn le trok informasi bak lôn. Nyan soe mantong nyang jeuet keu gubunur, soe mantong nyang jeuet keu bupati, ipeutamong lam tong ék awaknyan nyang Lemhanas nyan. Neuteupeue arti Lemhanas awak droeneuh? Nyoe bak soe lôn tanyong. Peue host? Bak host mantong. Peue Lemhanas? Lembaga Pertahanan Nasional. Nyan ata asli. Nyoe deungoe nyoe ata Aceh Merdeka peugah. Deungoe peugah nyoe, bèk tuwoe peue. Gèt, gèt, gèt. Oh, lem nyan bahasa Belanda lem, LIJM. Lem cit awak droeneuh takheun lem, LIM kan? Lem nyan lem, lagèe lem sibatu. Meunyoe ham, bahasa Belanda nyan bui. Ha? Nas bahasa Arab manusia, berarti manusia-manusia nyang utak jih ka ilem ngon lem bui. Ipeutamong keunan, ipeutamong lem bui. Kamoe. Ya. Ka. Sampai peugah. Jadi, banmandum bupati ngon gubunur, DPR nyang watèe ipeutamong lam geudong nyan, nyan dilem ngon lem bui awaknyan, isodè meudeh. Nyoe peue ikheun, nyoe nanggroe bak jaroe droeneuh hai apa-apa bapak-bapak ikheun. Walaupun bapak hana imè pak awaknyan, ba saja imè. Pak imè keudroe awak geutanyoe. Ha? Jadi singkat cerita, peue ipeugah? Dibi harapan kan 100 persen, 1000 persen. Bapak-bapak teungku yang dari Aceh, mana yang dari Papua? Eh, bung, bung, bung. Awak Papua ngon awak Maluku kan bung ikheun. Eh, bung. Eh, bung Timur, gitu. Eh, kalian ini negara itu di tangan kalian, gitu. Nyan ka gaya Medan ikheun, nyoe Batak ikheun. Eh, mana Marpaung? Mana Sitorus di sini? Sabab ipeusaho mandum droe keunan. Lagèe Belanda peusaho Jawa itubuet lam keubon teh, peusaho lam kapai mè keudéh u Suriname. Na deungoe, eh? Untuk cerita nyan. Jadi kan, lagèe kaméng ipeusaho na. Inong agam sampai ma aneuk keudroe na, hana ituri yah ngon aneuk. Hai 2 buleuen baru trok keudéh. Lheueh cirit di Atlantic Coast to, Pulau Caverdian di to Portugal, ipuplueng keudéh u Suriname. Uroe nyoe cukup jai bansa Jawa nyang Suriname inan. Hana ituri yah, hana ituri aneuk, hana nampak asai, no. Nyoe masa tanyoe keunan. Lheueh takoh padé peue kheun teumoh ceudeueng peue kheun nyan. Padé bajeueng kheun peue. Ma awaknyan ureueng bajeueng, itanyoe padé bajeueng. Amho. Jadi, singkat cerita, ketika lheueh tamong lam geudong Lemhanas nyan, peue kheun bak peureté ceurapée bulut geutanyoe bunoe. Hoi, nyoe hai Pak Teungku, nanggroe bak jaroe droeneuh. Bék neucuba-cuba bahwa nyoe awak nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyan hana lé. Uroe nyoe lôn pujok Aceh nyan bak jaroe droeneuh. Droeneuh raja di Aceh nyan. Peue mantong lapor bak awak kamoe. Gaji droeneuh seb, neupeue seb. Pokok jih nyoe udeb maté droeneuh ka dijamin oleh negara. Baik peuduek. Nyan di awak deungoe nyan meuanggok-anggok keudeh, meulem lagée lem bui meunoe. Entah droeneuh. Lemhanas. Jadi lam utak manusia dilem ngon lem bui. Hana leukang lé seulama 5 thon awaknyan. Meunan keuh didoktrin lé awaknyan, dipatri ulée jih. Neupeu arti patri? Isodé bahasa tanyoe. Jadi, ni beudôh reu geutanyoe teuh peugah reu boh leumo jih. Pakon setiap ureuëng Aceh nyang ka jeuet, nyang beukah-beukah muprang awai, nyang beukah sira-sira peujuang awai, bék lôn seubut nan lah. Watée muprang ngon lôn, awaknyan hana lé peugah haba. Peue kukheun lôn hai? Pakon teungoh peugah haba, oke, cukup vokal ka peugah haba kok. Watée sira, watée GAM. Pakon hana lé dah ka peugah haba, peue kai sodé ulée keu ngon lem bui kukheun lôn. Peue lem bui bah lem hana. Utak kah ka dilem ngon lem bui, kubah ham bui bahasa Belanda. Ham nas bahasa Arab, ureuëng-ureuëng nyang ka ilem ngon lem bui lah ulée. Keupeue peutamong dong deh. Cit ka peugah bék kasom. Meunoe bang, ipeugah nang di Aceh nyan bak jaroe awak kamoe. Hanjeuet nyoe jih burang kapue nyang ka jibi ureuëng materi ka luar biasa. Watée taduek inan sang layoh teuh beutôi-beutôi teuh peugah keuraja nyan sidum bangai. Lapor bak lôn lom. Nyan kan cukup klo bangai. Nyan geukheun ureuëng hana lé marwah, hana lé identiti geukheun, hana lé identitas dan hana lé dignity. Bahasa Inggris, hana lé marwah ikheun. She don't have any dignity. He don't have any, peue kheun, jih hana lé prestis jih kheun, prestis kheun. Jadi marwah jih hana lé. Ketika bangsa nyan ka jeuet keu lamiet. Sedangkan Rasulullah lahé di muka bumoe nyoe untuk pemerdeka perbudakan. Rasul geukirém lé Allah nyan Nabi Muhammad. Ka gadôh su nyan Teungku Agam. Ka putôh. Ha, watée ka itamong ngon di nyan le peukheun ie kréh bunoe. Kan ie kréh arti sperma. Pakon meusaneut keudeh tapeugah bahasa Aceh. Nyoe na jak u Banda Aceh lhée uroe gampông di Cubo, hanjeuet lé bahasa Aceh. Ilôn ka muplôh thon tinggai Belanda. Ha? Karab rot 35 thon ka tinggai di nan. Matang meuklok bahasa Aceh tapeugah haba kan? Aneuk teupih bahasa Aceh tapeugah. Ha? Nyoe na tinggai mai peudada ayah i Bireuen, tinggai lôn teuma Mekah, hanjeuet lé bahasa Aceh, kan tasipak blah di laôt. Ketika bangsa nyang ka gadôh bahasa, gadôhlah bangsa. Peulom gadôh sejarah tu. Uroe nyoe dipeugadôh lé sipa-i nyan. Di rumoh sikula nyan bang kana daerah pemekaran hanjeuet lé peugah bahasa Aceh. Nyan di ureuëng inong-inong jeuet keu peugawée peukeue lé keudeh. Nyoe kon peugah peukara beungéh, nyoe peugah dasar pemahaman. Ketika geutanyoe hana tafaham, toh geukheun saboh bangsa, bahasa menunjukkan bangsa, sejarah menunjukkan bangsa. Ha, tabiat bangsa nyan menunjukkan bangsa, tradisi bangsa nyan menunjukkan bangsa, adat istiadat bangsa nyan menunjukkan bangsa. Peulom bangsa Aceh adalah bangsa Islam. Ha, ureuëng Islam. Aceh adalah Islam, Islam adalah Aceh. Nyoe na geupaham watée nyan. Hana peurunoe lé bak sikula Teungku. Watée tapeurunoe watée nyoe, watée teunak lôn beujeuet neubela, bukon berarti lôn bela lôn. Ha, nyan dipeugah fitnah supaya nyoe soe paling vokal di dalam pembinaan mental dan ideologi Aceh nyoe. Payah tapeugadôh jih. Bila payah jipoh maté geutanyoe. Nyan bangsa-bangsa murka nyan. Kiban geukheun bangsa murka? Karena bangsa murka nyan hana ipatéh lé peurintah Allah. Ketika dilawan, ketika ka meuganggu jih, jipoh maté ureuëng laén. Nyoe ka lheueh keujadian di Aceh. Dipoh Teungku Abdullah Syafi'i, dipoh Ishak Daud, meuribée bangsa Aceh ka jipoh. Ha? Geutanyoe nyang peugah nyoe dimita, dimita poh teuh, nyan bangsa murka leubeh paléh jih ngon binatang. Leubeh paléh jih ngon serigala. Ha? Paléh-paléh serigala watée deuk hai pajoh aneuk. Tapi awaknyan aneuk-aneuk jipoh nyan. Dan peue droeneuh? Lagée lôn peugah, soe paléh bu ngon binatang nyan, paléh binatang nyan. Meunyoe bu itamong lam lampôh, ipajoh pisang geutanyoe, ban tasurak tawoe geutanyoe iteupeue rumpok jiplueng. Tapi meunyoe TNI nyang teupeulisi algojo nyan ban tasurak itimbak geutanyoe. Soe paléh bu binatang bu ngon jih? Paléh awaknyan keubeuna. Meunyoe tapeujeulaih lagée nyoe, na ureuëng nyang keunong kana jih ka darah ka meujampu ngon riba, ka meujampu ngon atra hareuem. Han jideungoe lé ata gét-gét. Maka peue geupeugah lé Allah? Ha? Kan ka geupeugah golongan-golongan nyang ka geukutuk lé Allah dalam surah Al-Baqarah, neubaca beugét na. Ya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim. Ketika mata jih, di keupenyuang jih, até jih ka geutôb lé Allah, ka geukutuk dan geubri bala nyang paleng rayeuk dan azab keu bangsa golongan-golongan nyan. Nyan kana di Aceh nyan. Dari keu uroe nyoe, dari jameun Portugis, dari jameun Belanda, dari jameun Jepang dan jameun uroe nyoe, jameun sipa-i. Ha. Nah, na neupaham ata nyan? Pakon tapeugah nyoe ata ulang-ulang dasar? Sabab sayang that bangsa Aceh nyan bangsa nyang mulia, bangsa nyang na marwah, berakhlakul karimah. Kon jak seutôt teungku-teungku Pancasila nyang uroe nyoe nyang jilih lubu Jawa. Ibi moto saboh ma peubloe ayat Tuhan. Am ho? Geutanyoe na ulama droe teuh, na teungku droe teuh nyang hana berafiliasi ngon penjajah. Afiliasi nyan benda peue arti berafiliasi? Peue tra ho berafiliasi? Ho ka. Berafiliasi nyan kerja saban, Bang. Oke, kolaborasi ya. Lagèe meunyoe bak bisnis kan cooperation. Sama, kerja sama. Oh, kerja sama. Oke. Kooperasi. Kon berafiliasi bahasa Belanda, lu kan tamong bahasa Belanda. Lakèe meu'ah. Nyoe terkontaminasi? Meunyoe terkontaminasi nyan diracun. Diracun. Oh. Oke, oke, oke. Nyan kana budaya jih, racun ngon cara kerja jih. Ah, kana, kana, kana ya. Nyan istilah jih cuak leubeh kurang. Ha, nyan ka geupeujeulaih lé Teungku Hoi. Lôn lakèe meu'ah, kadang-kadang itamong bahasa gob ulôn. Kon maksud jih sombong. Lôn lakèe meu'ah ureueng-ureueng. Jadi beuneuteupeu uroe nyoe, bangsa-bangsa Aceh nyan dipeubloe ayat Tuhan. Dikeureuja saban ngon sistem Pancasila, nyan geukheun teungku Pancasila. Nyan ulama Pancasila nyang ipeurayek-peurayek ngon Pancasila. Tanyoe na ulama droe. Le, le mantong, bèk neukira hana. Ha? Nyang hana geukeureuja saban, lagèe geupeugah Teungku Hoi nyoe. Nyan jadi uroe nyoe ka deuh inan. Jadi, mandum peugah peujuangan di Aceh. Matrok bak ceurapée bulut pih peugah peujuangan. Malam ipeubloe gamba wali. Nan kala lah, ipuplueng lagèe di kat suwa bak kuasa ipuplueng saboh kampung. Oh, asai tercapai cita-cita jih. Karena kali peugah fakta integritas Jakarta. Nyoe kah di Aceh bak Jawa kah. Nyoe Aceh hanjeuet ceumèh, NKRI harga mati di Aceh. Nak deungoe? Ya, Pak. Itu guam bokreh. Ya, Pak. Ha, puk isipak sigoe. Teukeujot kau ikheun. Enggak, Pak. Padahai ka isipak kan. Puk isipak sigoe. Maka jih pak puk uroe nyoe. Nyang ya timé pai buet takue cuet reuk. Ka lheueh keujadian jameun dom. Maka bèk neukheun-kheun bapak. Ba nyan mè arti jih. Pak nyan keu pak bak takue. Bapak nyan dimé pak. Nyan geukheun nyang ureueng-ureueng kheun bapak nyan. Na pak lam keuieng jih. Mantrok keunan payah peujeulaih, meunyoe puk, pak puk. Hana budaya Aceh nyang geukheun bapak, bapuk. Sabab awaknyan presiden pih bapak, pengemis pih bapak, awak EU pih bapak, pencuri tujoh pih bapak. Meunyoe lam bahasa Melayu na beda, lam bahasa Inggris na beda, lam bahasa Belanda na beda, lam bahasa Aceh pih na beda. Meunyoe di rumoh geutanyoe takheun abi, abi bahasa Arab, abu bahasa Arab, ayah bahasa Melayu. Kan tho takheun, du keuh, ho du keuh. Kan bahasa Aceh tadi. Ha, meunyoe di meunasah peue kheun? Teungku, teungku na Teungku Leubeh, Teungku Abu Syik, Abu Syik, Abu Wa, Mi Wa. Hana mandum bapak tu bak pancuri tujoh pih bapak awaknyan. Memang, maka dalam bahasa Melayu dirubah lé awaknyan. Hana nilai lé. Kiban nilai? Presiden bapak. Ha, pancuri tujoh pih bapak. Awak peubloe sabe-sabe pih bapak. Mandum bapak. Kiban cara? Ha? Meunyoe neukalon nyan awak Inggris. Meunyoe ikheun sir, sir arti jih meunyoe bahasa geutanyoe teungku, lords, ha? Na daddy, dad ikheun. Ha, my dad ikheun. Na perbedaan, na keulaih jih. Kan keu pencuri, mandum ipeubapak awaknyan mulai presiden sampai pengemis bapak. Peue bahasa kan? Nyan na komplain lé guru di Aceh nyan. Hana, kana jilamiet, peue pasai komplain? Dibi gaji mantong kali dua. Ata hana ipeudeuk. Pakon tapeugah nyoe teugaih? Karena tanyoe hana tateurimong nyang budaya pungo. Budaya-budaya peutuhan ureueng. Nyang syirik. Watèe tapeugah lagèe, "Oh, ureueng peugah syirik. Oh, meuteungku hana geulawan Pancasila." Pane geulawan Pancasila cit gobnyan teungku Pancasila? Pane geulawan ata droe geuh? Hah? Ulama di Aceh, Pancasila nyan beutôi. Meunyoe beutôi, soe beutôi Quran ngon Pancasila? Ci piléh. Meunyoe beutôi Quran peue pasai ngon Pancasila, meuribèe thôn ka di Aceh nyan hana Pancasila. Ka teudong keusunan Islam. Peue pasai ureueng nyang ka hana Pancasila? Meunyoe kon teungku Pancasila, apa takheun? Hana lawan nyang jak taroe geuh. Cuma geupuru ureueng droe saja jak peugah droe ureueng Aceh. Piôh teungku. Na huköm Aceh nyang teupeudupat. Ka lôn beuh. Jadi, tapeugah bai beujeulaih, beutateupeue teuh neuduek droe teuh. Teuh budaya droe teuh. Karena budaya adat istiadat Aceh nyan nakeuh Islam. Identik dengan Islam, identik dengan bahasa Belanda. Saban. Contoh, ureueng meukawen. Ha, pakiban cara ureueng meukawen, pakiban cara geulamar ureueng meukawen, pakiban cara geupeutunangan ureueng meukawen, mandum sistem Islam. Tapi neukalon awak Jawa, ihu ilèe lam parik baru ya teh ilèe. Ha? Rata parit, arti jih rata binéh lubeueng, rata binéh jalan, ya peue kheun pacaran awak nyan. Lheueh ka anco baru ya lakée aneuk gob. Kadang sikaulu sigoe. Nyang ka trok budaya nyang ka u Aceh nyan, ka jameun. 78 thon praktek. Watée peuteupat lé teuntra kan baru teupileue kan. Uroe nyoe na lom, hana lé ka meubalek. 360 derajat ka meubalek. Pakon 360? Ha? Karena setiap peukheun dari poh 12 keu poh 3 nyan 90 derajat ikheun. Ha, dari poh 3 keu poh 6 nyan ka 180. Balek 80 nyan 30 derajat. Ma peue peurunoe matematik ureuëng droeneuh. Ketika perang di Aceh, bèk neukheun konflik. Ketika perang di Aceh, meuseujid peunoh. Awak peubloe sabe-sabe payah cok silop, payah plueng. Lonte pageue payah plueng di Aceh nyan. Ha. Ha? Ureuëng meutete yoi. Syariat Islam tegak. Nyan baru prang dalam deudang nanggroe teuh. Ha. Óh lheueh nyan pencuri tujoh, hana iteumé cok silop. Peulom pencuri-pencuri manok, boh manok. Pencuri deuk. Meupeulisi teuntra mantong hai jijak sidroe, payah jijak lhée, kan beutôi kan? Peulom pencuri. Tapi uroe nyoe, ipeugah nanggroe ka aman, ka hana beureutoh prang, budé ka ikoh, peue keujadian, meubalek, lonte meurajalela. Awak peubloe sabe-sabe, ipoh bansa generasi muda Aceh meurajalela. Ka, peue lom. Ha? Peue nyang galak jih? Trok bak ponten Honda saboh jikheun bak ulée. Karena huköm jih, teuntra jih, neupeue jih uroe nyoe ka beulaku. Gara-gara hana lé perlawanan di Aceh nyan. Gara-gara limong droe ureuëng menyerah di Helsinki. Padahai teuntra Aceh hana jeuet tapeusalah cit. Hana jiteupeue-teupeue sabab teuntra. Ka keuh sami'na wa ata'na kira. Hana ikalon jih, ati'ullah, ati'ur rasul, wa ulil amri minkum. Sabab ileumèe naseb. Iman tapeusalah teuma, ileumèe naseb. Watée tapeutrang lagée nyoe, seutrang-trang jih baru teukeujot jih. Pakon jih ikoh budé bak jaroe keuh? Karena fanatik buta kah. Ha, fanatik buta nyoe hana tapeuubat jih. Sabab fanatik buta nyoe, keucuali tapeutrang lagée nyoe bak jih tapeuubat. Sabab hana ipeubloe ubat fanatik buta bak toko atau bak apotek. Bak apotek hana ipeubloe ubat bangai. Hana ipeubloe ubat beu-o, hana ipeubloe ubat fanatik buta. Hana ipeubloe ubat com-com jaroe Teungku Pancasila. Dan meunan ipeubloe jih tabloe ubat hana payah tapeugah haba, tabi ubat mantong puléh kan. Tapi beu-o, fanatik buta. Ha. Budé jih ikoh bak jaroe, hana ipeubloe watée nyan. Beu-o, fanatik buta, com-com jaroe Teungku Pancasila hana ipeubloe ubat, dak ipeubloe ubat kan takirém péng mantong, tapeugah haba lé. Beu-o teuh. Ain kuhos nyoe pat na péng, padum peureulée neubloe ubat sigoe saboh kampung nyan padum. 20 juta nyoe neujok ubat nyoe nyak puléh fanatik buta. Ka keupeue tapeugah haba? Na si hana beungéh gob. Sabab nyan hana jeuet ngon ubat jih. Payah ngon babah payah peugah. Meunyoe ngon babah han jeuet lé tapeugah, na cara peugah laén. Kon uroe nyoe beulaku watée nyan. Meunan ilée leubeh kureueng, teutap seumangat dari ceramah. Oke, jadi persoalan menyangkut dengan penjajah di Aceh nyan, ka 78 thon, nyan hana makna sapeue keu geutanyoe. Hana faedah, nyang na mudarat cukup rayeuk. Jadi, dak keu lamiet jih pih tan dan hana faedah cit. Hai boh pane faedah. Lagée lamiet duek i rumoh. Arti jih ureuëng-ureuëng jaga rumoh. Paling ngon paih nyan pajoh bu saja, man peurasaan di kaya. Boh pane teuma. Ha, kon han jeuet dikuasai rumoh nyan, paling dikuasai dapu ngon WC saja. Nyan rhah bajée saja. Maka Allah nyan geupeulahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Nyan untuk geupeumerdeka perbudakan. Man di Aceh uroe nyoe neukalon. Ipeugah droe Islam, peugah droe teungku, peugah droe nyoe, peugah droe jih, tetapi na budak rata rumoh. Jadi ka dipeugét sistem peue kheun nyan, nyang bahasa Inggris kheun nyan peue? Trafficking kan, dipeubloe ureuëng. Trafficking masa lalu. Jadi nyan jameun-jameun penjajahan memang na perbudakan nyan dilakukan supaya pihak penjajah nyan nyak dingoi aneuk bangsa nyan demi kepentingan penjajah. Uroe nyoe ka na ayah Aceh nyan. Cuma tanyoe hana sadar teuh bahwa tanyoe nyan lamiet daripada atau budak daripada penjajah. Walaupun dibi pangkat, dibi nyoe, dibi jih maksud. Tetapi pada hakikat jih, kuasa peunoh na hierarki kekuasaan jih bak penjajah. Pakon taulang-ulang katanya. Karena soe barangkasoe mantong aneuk bangsa asli nyan ka dibeuh rauh indatu, di ka dibeuh huköm nèk indatu, di ka dibeuh peurintah Allah, ka diseumah peurintah manusia, berarti bansa nyan ka jeuet keu bansa lamiet. Nyoe bansa lamiet nyoe, nyoe payah geupeuteupat lé ulama geutanyoe, kon ulama Pancasila beuh. Lé teungku geutanyoe, kon teungku Pancasila. Pakon? Sah peue hana ibadah jih? Sabab lôn deungoe, peu kheueh teuk nyoe jeuet geupeuteupat lé ulama geutanyoe. Meunyoe budak nyan watée jeuet keu budak nyan, perbudakan lagée jameun jahiliyah nyan, jih hana sah ilom. Walaupun diseumbayang, peu kheueh geuteurimong atawa hana, nyoe teuk geupeuteupat lé ulama geutanyoe. Bék lôn peuteupat lah, teuk sang geutanyoe peugah malem that. Sah peue hana nyan payah timoh tanda tanyong uroe. Maka jih, secara logika akal sehat, ketika penjajah nyan dirupah nanggroe geutanyoe, dibeudôh aneuëk bansa nyan dibantu penjajah, nyan dari ujong ôk ujong gaki jih nyan riba badan jih. Pakon? Karena dibantu pencuri. Nyan subhat geukheun. Dikeureuja saban ngon penjajah, dikeureuja saban ngon pencuri untuk dirupah nanggroe gob dan dimeuudeb ngon penjajah. Dimeumaté ngon penjajah. Kon karena peurintah Allah jih. Oh, peukara seumbayang nyan, seumbayang nyan hana hanjeuet tapeugah nyan beutôi. Karena keubiadaban penjajah, sekalipun dipeugah droe Islam, galon teuntée nyan Allah geuteurimong nyan karena jih peugét penganiayaan terhadap bangsa asli. Dipoh bangsa asli demi kepentingan penjajah nyan. Walaupun jih jak peugah-peugah zikir uroe nyoe, lagée kiai-kiai Jawa kirém u Aceh, jak pimpin zikir, jak bi ceuramah, lagée uroe nyoe na teuntra, peutamong jeuet keu teuntra dari ureuëng-ureuëng aneuk miet jak beuet dari pesantren, peukheun dari dayah. Supaya eunteuk lheueh jipoh bangsa Aceh, baru dikirém na lhée boh strategi kafé penjajah nyan dipoh bangsa Aceh. Phon dikirém intelijen. Badan teritorial peukheun intelijen. Keudua, baru dikirém tempur. Keulhée baru dikirém nyang geukheun teritorial. Pemantapan ideologi nyan bak awak nyan, dikirém lah awak-awak nyang teupeue agama bacut, dipeubloe agama demi kepentingan penjajah. Nyan berarti dihina Islam demi kepentingan dan dipoh ureuëng demi kepentingan penjajah. Hanjeuet tabenarkan Islam awak nyan nyan. Karena Islam nyan ka jeuet keu alat antibiotik bagi awak nyan. Watée sakét ulée seumayang. Watée karab toe pemilu ipeuteungku-teungku ka lheueh uroe nyoe. Ya meurumpok ngon teungku-teungku Pancasila pih. Geuurot ka lagée ka buka, ka lagée geubuka rumoh refleksi keudeh bak rumoh. Bang ka trok calon gubernur, calon bupati ka geuurot, geubi ié, geurajah ié. Na lam Islam rajah ié? Hah? Nyan payah tatanyong bak ulama. Sa meunurot keuyakinan lôn, nyan lakée meu'ah cit, saban boh pané na jih ka pruh-pruh ié nyan. Sedangkan Allah geuyue putra nyang geupeuwajéb lé Allah. Ha? Limong kan? Ha, seumayang, tabu jakeuet, nyang pruh-pruh ié na kan? Peumada tapruh-pruh ié ma uroe nyoe, nyan ka na nyan, ka kiban ka Islam di Aceh peue. Ka jeuet keu Islam nyan ka jeuet dipeumeu'en keu alat propaganda politik uroe nyoe. Ibeudôh teungku-teungku Pancasila, jak kampanye lom. Ilôn hana lôn kheun lé ulama, teungku Pancasila payah takheun. Ataupun ulama Pancasila. Ibeudôh ijak leueng amin bak awak mé peue kheun nyan, mé kampanye nyan. Keulompok miseue partai A, partai B, kandidat A, kandidat B, kandidat gubernur lah, kandidat C. Beudôh teungku nyang geudong inan. Oh, thok bajée lagée hana teupeue lé keudeh. Nyan geukheun permainan para munafék, dipeulalé huköm, dipeukabeh huköm Tuhan demi kepentingan nyang leubeh rayeuk adalah dipeukabeh huköm Tuhan demi kepentingan huköm penjajah. Arti jih Pancasila. Nyoe hana soe peugét kajian nyan uroe nyoe. Maka droeneuh Teungku Jafar, peue nyang neupeugah lé droeneuh bunoe, 1000 persen beutôi. Dan peue nyang geupeugah lé Teungku Cik Ro dan Teungku Mualimin, soe mantong nyang tanyoe ka tameusefakat dan bahwa pengkhianatan terhadap hukum Allah, pengkhianatan terhadap Aceh nyan, nyoe kon meu'en pura-pura nyoe. Nyan laknat bloh. Akan geulaknat lé Allah dan akan geupeudeuh nyoe mandum meuteupeue. Pakon di Aceh uroe nyoe hana seujahteura bansa Aceh? Hah, pakon? Meutem paneng bansa Aceh. Nyan gara-gara na seubahagian nyan ureuëng-ureuëng nyang ka jikhianati peurintah Allah. Hah? Dipeumeu'en agama, dipeumeu'en peurintah Allah demi kepentingan penjajah. Dan dipeubloe harga diri jih, marwah jih, identitas jih. Nek-nek ipeubloe. Arti jih dikhianati sejarah peradaban nyan indatu. Dipeugadôh mandum nyan. Bèk lé tingkat dipeubloe nanggroe, meubahasa nèk hana peugah lé, peugah bahasa gob i rumoh. Keu inong mai kheun, oh malai ua mai. Nyan kan hareuem nyan. Kiban ka uroe nyoe keu inong mai kheun, "Mama, sudah siap kita mau pergi?" Bon teuntèe soe ma. Mai keu inong itu biet. Ih, ka paleng nyang mai keu thoi kheun, nyang keu mana peu thoi kheun, nyan na teunoh lé nyoe. Ha, meubalek cak meutuka cok ureueng ka dok bak buet jahé. Keu Tuhan hana soe lé ingat, ibadat hana soe lé pike, nyang dipike cit buet peurintah Jawa. Nyan ka keujadian ureueng di Aceh Teungku meutuah. Geutanyoe kon bansa lamiet, kon bansa nyang jeuet teupeujeuet-peujeuet. Uroe nyoe agama nyan ka jeuet keu alat propaganda penjajah demi kepentingan penjajah. Hana geuyue lé Allah, geujak reupah nanggroe gob, geujak poh gob. Agama pane na yue lagèe nyan. Gohlom na di muka bumoe nyoe agama nyang ya yue bahwa poh ureueng, reupah nanggroe ureueng, timbak ureueng, teunak ureueng, disok terapi ureueng, dipeuyö-peuyö ureueng, peue pane soe yue nyan? Hah? Nyang jeulaih nyan cucoe Fir'aun nyan. Uroe nyoe. Fir'aun, kan Teungku Jafar neupeujeulaih sigoe teuntang Fir'aun nyang lôn teupeue. Fir'aun nyan seubutan raja-raja nyang berkuasa di jameun, di Kairo jameun, peue kheun nyan di Mesir. Kerajaan Mesir nyan dipimpin lé raja nyang Fir'aun nyang paleng keujam nyan, nyan Fir'aun nyang keu-13, misalnya. Sabab Fir'aun nyan setiap raja nyang berkuasa di daerah Mesir nyan, Mesir kuno ikheun, di jameun Mesir kuno nyan, nyan Fir'aun nyan, nyan Fir'aun nyang keu-17 berakhir Fir'aun. Bèk salah lôn. Fir'aun nyang keu-13 nyang peugah droe Tuhan beutôi. Ha, nyan bak masa jameun peue, soe nan jih nyan. Mungkin meunyoe ureueng droen baca sejarah Fir'aun, kan Fir'aun nyan beuteupeue, raja nyan seubutan raja-raja nyang berkuasa di jameun Mesir, Mesir kuno ikheun. Ha, jadi nyang paleng keujam nyan Fir'aun nyang keu-13, raja nyang keu-13 nyan keu Fir'aun. Ha, jadi seubutan Fir'aun nyan beuneuteupeu nyan ureueng-ureueng nyang ingkar keupada Allah. Ipuh droe Tuhan, imeungaku droe Tuhan. Ha, nyan peureulèe lok lagi. Nyan tinggai neuklik Google, apa yang disebut, mungkin dalam bahasa Melayu, apa yang disebut Fir'aun? Apa maknanya Fir'aun? Meutuléh inan. Ha, jadi raja-raja yang berkuasa di zaman Mesir, yang paling kejam peue kan? Nyan raja dua putra kan? Raja dua di zaman Fir'aun keu-13. Nyang ruboh, peue kheun, Masyitah, lakèe ruboh Masyitah. Ha, peugah droe Tuhan. Pada zaman Nabi Musa nyan. Nyan peureulèe ureueng droeneuh bak neuduek-duek, kan ureueng droeneuh kan na Google kan? Neuklik na, iteubiet nyan mandum. Ha, sejarah Fir'aun, peue sabab ikheun Fir'aun. Pakon seubeutôi jih raja-raja Mesir nyan pakai ikheun Fir'aun. Nyan treuk neupeujeulah, bèk lôn peujeulah lah. Ha, sabab nyoe tabi tugaih, ubat ka ureueng Aceh nyoe beucarông-carông. Jadi cukup mudah ka uroe nyoe jeuet tatanyong bak gurèe Google. Jadi uroe nyoe di Aceh nyan, ketika bansa nyan ka jeuet jipeuduek peudeueng di bansa blah di laôt, nyan geutanyoe nyang bansa asli Aceh nyoe bèk taseutôt. Ha, bèk gundah geutanyoe. Beuna saboh keuyakinan bahwa hanjeuet tanyoe taseutôt bansa blah di laôt tanpa tapeulajari lé asal usul bansa nyan pakon jih berkuasa. Meunyoe neutanyong bak lôn uroe nyoe, peujuangan Aceh meutheun bak dua boh peukara. Phon peundidikan bansa nyan keudroe ka leumoh, nyang geukheun ideologi Aceh Merdeka. Keudua, finansial. Karena jamaah hana akan teudong apabila finansial geutanyoe ka dirusak lé bansa peunjajah. Neukalon uroe nyoe, keukuatan ekonomi Islam nyan na bak Baitul Mal. Bak Baitul Mal nyan na seudeukah dan infak dan seudeukah. Infak dan seudeukah nyan adalah keukuatan ekonomi dasar Islam nyan. Uroe nyoe hana jalan di Aceh. Nyan meutatanyong hak fisabilillah hana geudeungoe peuduek di teungku-teungku nyang ka toe ngon, nyang takheun jih teungku Pancasila. Tapi di teungku geutanyoe geudeungoe. Tapi hana kuasa. Phon karena geutanyoe mamandum lini ka dikuasai lé peunjajah. Sekalipun mahkota perebutan kekuasaan uroe nyoe na bak rakyat awam. Rakyat awam nyoe keuh nyang ingin dikuasai lé peunjajah, sehingga perjuangan-perjuangan nyang geukheun peudong nanggroe dan jamaah Aceh Merdeka nyoe dipeulumpoh melalui ureuëng-ureuëng fanatik buta di Aceh. Ha, maka awaknyan diupayakan secara hukum konvensional awaknyan dikuasai ureuëng-ureuëng dayah-dayah nyan, teungku-teungku nyan nyang hana meulawan ngon jih, nyan ka meunang jih. Ha, peulom ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh dibi pemahaman di Lemhanas nyan, di Jakarta, termasuk dari gubernur sampai ke keuchik, bupati jih, kota jih, DPR jih, mandum nyan dibi pemantapan jih. Lagée geutanyoe peugét malam nyoe. Nyan beutôi cit nyang geupeugah lé Teungku Cik Ro. Toh bunoe nyang geupeugah internet nyoe ataupun salah saboh media peukeuet TikTok nyoe paling penting bagi perjuangan geutanyoe. Karena barokon tanyoe kan hanjeuet tapeugah haba lagée nyoe. Melalui na cit barokon kan Google Meet ikheun, Google Meeting kan, link-link laén nyang leubeh aman sebetulnya. Tanyoe taundang dengan kode masing-masing. Ha, man nyoe hana peue-peue, dak penjajah pih watée tapeugah nyoe, dak hana ideungoe kan, keupinyueng ka kutong nyang tanyoe peugah. Ka kutong keupinyueng jih lé bacut. Ha, mudah-mudahan dengan kutong keupinyueng jih, jih sadar, trok hidayah Allah. Maka malam nyoe, nyoe ka ditamong beuneuteupeu 1 Muharram. 1446 Hijrah ka, ka 1446 thon ka perjuangan droe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak geutegakkan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ketika nyoe kalimat nyoe rata leubeng ka uroe nyoe ka tateupeue, pakon? Karena sejarah kan. Pakon tateupeue Islam? Karena sejarah. Pakon tateupeue Aceh? Karena sejarah. Pakon tateupeue Nek Indatu? Karena sejarah. Ketika bangsa nyan hana ipeureulée iteupeue tentang sejarah peradaban nenek dia dan Islam, berarti bangsa nyan kon lé saboh bangsa nyang normal, nyan ka abnormal. Nyan peureulée neuteupeue lé droe. Jadi ketika jih lahé di Aceh, keturunan Aceh hana peureulée iteupeue tentang Kesultanan Islam Aceh, tentang neuduek Aceh, berarti jih kon lé bangsa Aceh. Bék na uroe nyoe peugah lam grup nyoe tapeusaboh tanyoe. Tapeusaboh beda dawa sabe keudroe-droe teuh, hana keudroe-droe uroe nyoe. Ateueh nan bangsa Aceh wajéb dan patuh di bawah hukum Aceh. Ketika jih hukum Aceh hana ditegakkan dan hanjeuet keu saboh meuneumat bagi jih, jih kon lé bangsa Aceh. Bék peugah ureuëng droe. Kiban cara ada peugah ureuëng droe jih ketua partai lokal. Tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila, kon hukum Allah. Hanjeuet kon lé ureuëng droe nyan, lahé di Aceh tapi jih kon lé bangsa Aceh. Berarti jih ka jih keulamit penjajah. Na jeulaih? Jelas. Bék peugah-peugah ureuëng droe. Kadang meuditanom bak meunasah hanjeuet jak. Nyan malu. Sabab jih ka jeuet keu munafék. Ketika kiban geukheun munafék, karena lam udeb jih dua boh hukum. Ipeutimang Islam karena memang nek indatu Islam. Ipeutimang Pancasila karena perintah manusia. Ketika bangsa nyan ka jideungoe perintah manusia, jih kon lé bangsa nyang beutôi-beutôi Islam mukmin sejati. Nyan jih ka munafék. Man peue teuma hukum jih munafék? Na geuyue seumiyueb, na geuyue seumanoe? Ha, nyan bék lôn peuteupat, na teungku-teungku. Sabab tanyoe kon jurusan peuteupat hukum nyan. Bék treuk tanyoe bék beuna-beuna istilah jih nyoe weuek tugaih lah, weuek keureuja di dalam peujuangan. Bah geupeuteupat di teungku mantong. Munafék nyan jeuet taseumanoe? Jeuet tapeugét fardu kifayah? Nyan neujaweueb lé keudroe maséng-maséng nyan neujak beuet. Bék lôn jaweueb. Maka uroe nyoe, bék lé tajak duek saboh meja ngon munafék nyan. Meusaleuem hanjeuet tateurimong tu. Meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe peujuang. Bék ka beusaleuem nyoe meusti beudôh sipa-i li trauma teuh, jipoh yah teuh. Karena itudoh GAM meureuji jameun. Ibeudôh sipa-i beusaleuem na teuôt lom, hai kira saleuem nyan kan sunat, wajéb jaweueb. Kiban taseuôt wajéb nyan, iji bunoe li ditrauma, ipoh yah teuh. Peue rasa teuh tu saleuem keu kafé nyang beuet nyan. Meunyoe beutôi jih Islam, hana ipoh ma geutanyoe, hana ijak reupah nanggroe geutanyoe, hana ijak cok datra geutanyoe. Nyan bak cih meunan lom. Nyan jih Islam jih tapa, jih pemerintah nyang sah, bugah, ipeugah. Jak lom bawai nyan teungku-teungku Pancasila. Nyan keuh nyan nyang dingui lé sipa-i uroe nyoe untuk dipeugadôh seumangat patriotisme mujahidin-mujahidin Aceh. Teuntara-teuntara Allah di Aceh nyan. Meulalu teungku-teungku bunoe nyang teungku Pancasila nyan. Bék lawan-lawan, tanyoe hanjeuet muprang ngon sabe-sabe Islam teuh, meugeukheun. Nyan pemerintah sah hanjeuet lawan. Sabab jih nyan teubuka tanyoe. Nyan teungku Pancasila, teungku bék deungoe nyan. Cara jih reupah nanggroe geutanyoe. Ha? Di amé Gara-gara jih Islam jih taprang jih. Meuadoe teuma tacok tangai pai takok bak jaroe, hai peue keucok tangai lom dah. Oh, maaf bang, hana kulakée izin baroe. Pai kulakée maaf lé kukok bak jaroe keunoe. Nyan adoe teuh. Peulom bansa blah di laôt ka jicok nanggroe teuh jipoh ureuëng mantong peugah, "Ih, bék prang-prang jih sambat-sambat Islam." Peue pasal ka geuamai Islam keunan? Itu na meurusan ngon Islam Melayu, na urusan ngon Islam Brunei, na meurusan ngon Islam di Jazirah Arab, Uni Emirat Arab, Yordan, Saudi Arabia, na meurusan ngon Islam di Mekah dan di meusaboh donya, termasuk Turki dan saboh donya, trok Cina. Hana kan? Karena hana reupah nanggroe geutanyoe. Pakriban cara seumiké teungku-teungku Pancasila nyan, roh ka geujak bela Jawa nyan. Nyan kan memang dididik untuk ya dipeugadôh seumangat jiwa fisabilillah bansa Aceh. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap seumangat Aceh kamoe. Alasan, jika damai berlanjut, kenapa bikin pelaksanaannya tidak ada? Enak minta. Emang hana nih. Pat nyang kana, bendera hana disah. Lambang hana disah. Himne mantong nyoe kayue hapus. Tidak boleh menyerupai. Kan Oke, gua. Berarti hana takheun damé, nyan payah takheun pengkhianatan ataupun payah takheun nyan penyerahan. Oke, nyan nyang tepat jih. Betul ya, Teungku Host. Kiban Teungku Abdullah nyan lagée nyan. Neubuka mic ju ben tutup hana peue-peue. Nyoe ta sharing kan, jeuet ta diskusi. Hai. Pada dasar jih, pane jeuet damé tanyoe, meunyoe ka tanggap droe teuh saboh bansa, saboh negara nyang na aturan, na huköm, na dasar meumandum. Tiba-tiba ibeudôh bansa asing, peu kheueh Portugis, peu kheueh Belanda, peu kheueh Jepang, peu kheueh Indonesia uroe nyoe, igiring geutanyoe u meja perundingan, nyan para penjabat negara Aceh kan penjabat negara Aceh nyang penyelenggara nanggroe Aceh, dibeuh jabatan, dibeuh meumandum, dipeububar institusi, dikoh budé, oleh nyan tapeugah damé, nyan pane mungkin. Oleh nyan, uroe nyoe di Aceh hana lé huköm negara geutanyoe. Teuntra geutanyoe hana lé, istilah jih ikheun reintegrasi. Reintegrasi arti jih kan menyerah. Ha, jadi ketika MoU nyan dipeugét saboh acuan huköm atau keputusan politik, antara nyoe kheun geutanyoe, antara penjajah dengan negosiator GAM nyoe, sehingga kan jeuet tanilai nan bahwa ureuëng nyoe geumenyerah, kon damé. Nyang damé, peukara bisnis maksud jih. Untông, apa kheun pangkai jih bersama, untông laba nyang tapeuteupat. Damé kan? Leubeh kureueng. Pane na damé, gohlom pernah lôn meurunoe di buku hukum internasional. Gohlom pernah saboh nanggroe nyan meudamé. Nah, nyang na dipeuteupat, contoh, perang Irak-Iran. 10 thôn muprang. Oleh nyan, Malaysia ipeuteupat dua boh pulau, pulau sepadan ngon Ligitan. Oleh nyan, meunyoe damé bagi saboh sapo pulau. Oleh nyan meuteumé perang Malvinas antara Argentina ngon peukheun ngon Argentina ngon Inggris. Nyan di muprang uroe nyoe Ukraina ngon diinvasi lé Rusia. Pane na damé? Hana ka tadamé jih. Hana jih nyan. Nyang na dipeuteupat nanggroe. Man uroe nyoe tatanyong treuk penyelenggara negara Aceh nyang jabatan jih Perdana Menteri dan Menteri Luar Nanggroe dan spokesman, juru bicara, dan wali keudroe hana geuteupeue nyang teken nyan Perdana Menteri, ateueh nan Perdana Menteri takheun. Meutatanyong treuk inoe bak Perdana Menteri Aceh, ho geumé ka jabatan nyan. Nyang keudua, toh surat perintah dari wali. Meunyoe beutôi wali geusetujui ata nyan. Na geupeurintah apa hana? Karena setiap presiden Aceh merdeka atau wali negara Aceh, pasti iteubiet surat lagée lôn jak u Vanuatu contoh jih. Nyoe kon lôn peugah droe beuh, seperti jih hana geuh cit tapeugah nyoe. Pasti lôn na surat lôn mé, surat droe geuh ateueh nan wali negara atau na presiden Aceh merdeka dan surat Perdana Menteri, dua boh surat lôn mé. U Vanuatu lôn peutunyok bak Presiden Sergio Faure na nyan. Ha? Thôn 2003. Di Aceh mantong prang. Di peunjata prang di Megawati. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe beutatanyong toh droeneuh surat perintah dari wali. Meunyoe droeneuh mewakili wali sebagai Perdana Menteri, artinya kepala pemerintahan. Sedangkan wali adalah kepala negara. Karena meunyoe menganut sistem kewalian, ikheun wali negara. Meunyoe di Malaysia, Perdana Menteri kepala pemerintahan, raja jih sebagai kepala negara. Meunyoe di Indonesia sistem jih presidensial, presiden memiliki dua jabatan. Presiden sebagai kepala negara dan presiden sebagai kepala pemerintahan. Ya. Maka hana damé, inan di menyerah. Sabab uroe nyoe teuh ho ka imé. Oleh nyan meunyoe beutôi jih peurintah wali, teuh surat peurintah. Meunyoe geuseutujui wali. Meunyoe pih wali geuteurimong ata nyan, berarti wali pih demosionir arti jih. Hanjeuet tateurimong, karena nyang ka geujak seurah, ka geujak menyerah. Maka di dalam sistem kerajaan Aceh, ketika Raja Muhammad Syah ditawan oleh Belanda, geubeudôhlah Teungku Muhammad Saman geulawan. Beda dengan kerajaan Jepang. Nosuhiro nyang watée dibom Hiroshima Nagasaki tanggal 14, tanggal 15 Agustus 1945, terjadi Perang Dunia Kedua, Amerika dibom dengan bom atom nyang di Hiroshima dan Nagasaki nyan, dimenyerah raja. Mamandum teuntara Nippon nyang na di Asia Pasifik Timur Raya nyoe diplueng keudeh karena diperintah lé raja jih. Geutanyoe hana menganut sistem menyerah, menyerah raja, hana menyerah bangsa Aceh. Maka jih lôn peugah, dasar hukum jih, ketika limong droe pengkhianatan negara nyoe dimenyerah awaknyan, hana sah ijok nanggroe keu gob. Karena tanyoe ka tapeugah perlawanan balek. Nyan tateuntang ata nyan. Maka hanjeuet lagée Abu Dobreh geujak peugah geujak jok nanggroe keu sipa-i. Gobnyan geumenyerah. Geujok droe geuh, keulompok Abu Dobreh keu Soekarno, hana urusan ngon nanggroe Aceh. Maka wali geupeunyata keulai 4 Desember 1976. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Meunan nilai leubeh kureueng. Hareuem takheun damé keu peunjajah, hareuem takheun damé rumoh geutanyoe ngon keu pencuri. Hareuem takheun damé keu tikoh teng nyang tamong lam rumoh geutanyoe. Sipak tikoh ngon pencuri u luwa rumoh. Nyan baru bereh. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Majih makhluk sosial. Ha, nyoe bék lé tapeugah peukara ideologi Aceh Merdeka. Jadi, uroe nyoe beuna rule of law jih lah. Regulasi di dalam kehidupan bangsa Aceh nyoe, pat mantong tanyoe tatinggai, nyoe kheun pepatah Melayu, "Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung." Arti jih bukon junjung sampai maté tanyoe. Nyan rata-rata sipa-i tamong teuntara kon jih jak bloe maté seubeutôi jih, hana iteuho jak. Nyan kan jeuet takalon, maka patriotisme teuntara sipa-i nyan hana teuga nilai spiritual jih, nilai agama jih hana. Ha, awak meunyoe teuntara Aceh hana gaji geutanyoe, tatem maté pakon? Karena perintah Allah, kon perintah manusia. Nyan sinan keuh beda teuntara mujahidin Aceh dengan teuntara sipa-i. Watée berhadapan-hadapan awaknyan cukup ya maté nyan. Nyoe ureuëng dayah meunan ya maté, si maté geublawa. Arti jih maté syahid. Bék sira jak pih toiek, meunan maté syahid, teuma sira ijai toiek. Sira idong. Lanjut. Maka uroe nyoe, payah tameurunoe ngon awak Taliban. Kiban cara Taliban nyan berhasil dan geubi saboh keumeunangan lé Allah. Kan hai teumé dari laén. Bahkan karena strategi perjuangan Islam nyoe nyang dimé. Kan strategi perjuangan rupiah, kan karena ilah, tapi karena Allah. Jadi nyoe beuneupaham di droeneuh Teungku ho, nyoe droeneuh karena ureuëng po rumoh nyoe ta-sharing lah. Maka pat mantong bangsa Aceh nyan, meunyoe jih jiteupeue jiteuthoro bangsa Aceh nyan, hana payah tapeugah lé teuntang Aceh. Assalamualaikum. Peue mantong nyang tapeugah nyan kan beujeuet keu amal ibadah bagi geutanyoe. Karena hana soe lé pakoe teuntang Aceh keucuali bangsa Aceh nyan keudroe. Hana. Ilôn kalon nyoe kan hai ilmiah pih jeuet, hana ilmiah pih jeuet. Neutiak lop sigoe anggota PBB uroe nyoe, padum reutôh boh nanggroe, 200 leubeh anggota PBB. Dari 1 Januari ke 31 Desember nyan 1 tahun anggaran. Hana masalah Aceh bak nanggroe laén nyoe keunan tamong lé geutanyoe. Meunan cit, sipa-i nyan keu lagée nyan cit keudroe. Pane na jak cerita teuntang sipa-i nanggroe Singapura? Pane na jak cerita Singapura di nanggroe sipa-i? Kecuali ka terjadi hubungan bilateral, nyan pih diatur berdasarkan hubungan bilateral, kan. Mampu lom geutanyoe nyang teungoh peureulée mendapatkan perhatian internasional. Maka strategi untuk tapeumaju Aceh nyan, meunyoe hana asab, hana apui geupeugah. Meunyoe hana apui, hana asab. Nyan ka muphom lôn, kan? Jadi, meunyoe hana i dalam, pane i luwa. Meunyoe hana i luwa, pane i dalam. Nyoe dua boh sisi mata uang nyang peureulée sinergi, sinkronisasi, kan. Beusinkron, nyoe. Jadi, na sebab musabab, na penyebab dan na akibat. Maka na input output ikheun. Nyoe le ureuëng Aceh hana geupahami ata nyan. Maka iteubietlah kalimat, "Oi, pun o inan." Nyan jih hana kon seubeutôi jih nyan hana iteuthoro, hana iteuthoro, meuteupeue-teupeue bidah. Dikira lé tapi crok bui dan luwa nanggroe. Dikira nyang ôk-ôk nyan biasa peucrok bui kan, supaya bui nyang meusareueng bak nyang ka lheueh tapeugét strategi. Strategi peucrok bui kan tapeucrok lam uteuen luwah meunan laju. Taupayakan jih beubèk tho teubiet nyan, na pageue rapat di bak sagoe jih. Beutôi sagoe nyan tinggai peucrok lé asèe, bang ka ramé asèe, hôi plueng lom bui nyan. Tinggai tacok lumbeng tapeuduek bak takue kan, ka meunan. Mampu beda peucrok penjajah teuma. Kan meumandum jamaah Aceh kan harus sinergi, harus saboh, nyang saboh tujuan dengan strategi yang berbeda, tujuan jih demi kemerdekaan geutanyoe. Maka peureulèe ileumèe. Jadi ketika ureueng jipeugah, "Oi, bèk oi luwa inan. Woe keunoe dalam, toh èk lam kaca mi angén." Nyan na baik tadeungoe, yue toh èk lam kaca mi angén. Kiban cara man. Haba hana meupeue haba. Alah hana ikheun lé sipa-i. Memang bèrèh nyang kupujoe Aceh bak ureueng bangai, bah meutamah bangai ureueng Aceh. Alah hana ikheun sipa-i lagèe. Rot takhém. Seuk keudeh lom nah, bahasa seuk keudeh, nan tahu. Seuk keudeh lé beuet Teungku. Miak duek kursi gob, yue seuk gob, meurhot gob baru iduek jih, nyan model. Jadi, keu lagèe nyan ureueng nyang peutupat Aceh, beuna ileumèe tanyoe, beuna beutatu'oh kiban geukheun prang global, kiban geukheun prang ekonomi, prang psikologi, geukheun atau macam-macam prang. Ureueng nyoe di Aceh hana beureutoh beudé. Tapi ureueng Aceh ipeudeuek secara sistemik, secara sistematis melalui jaroe gaki jih nyang ibi eumpeuen nyang keu sarong jaroe jih saja ibi, bèk deuk saja. Oh, dak keu ipeugöt rumoh pane na, meunyo hana icuma-cuma pane péng ipeugöt rumoh. Ha, sabab kali teupeue lé Pak I, alah, geubeuet tatuntut dari jaroe gaki geutanyoe. Ha, nyang diupayakan lé si Pak I, jiwa-jiwa peujuang Aceh nyang ipeugasien. Ban di na kira-kira nyoe, nyang jeuet apeu jih nyang. Ha, hai peukajak nyan cara. Sama awaknyan ijaga Aceh nyan 28 jeuem. Ureueng Aceh geujaga Aceh watèe meusapat bak ureueng meuninggai saja. Hai kiban peujuangan kah? Bak ureueng meuninggai. Nyan meurumpok lom bak Mulod. Meurumpok lom sigoe teuk bak Jumat ideh. Igob trok bak rapat harian na, rapat mingguan, rapat kuartal, rapat nyoe, rapat jih, tiep goe uroe peugah rapat. Nyan galom idong bak ikeue poh jaga teuntra. Oh, hana iuem inong awaknyan, iuem budi nyan. Ikira ngon iuem budi nyan iteubiet aneuk jih, bak iuem inong deh, iteubiet aneuk-aneuk. Le ureueng Aceh na nyoe hana iuem nyan keudroe. Bak jaga Aceh. Oh, nyan galom iboh polisi tidur kheun peue? Galom ipageue nyoe, ipageue deh, hai doh meujaga keudeh. Tapi beuyakin dan percaya ureueng droeneuh, khusus jih keu para peujuang. Meunyoe Allah ka meumihak keu peujuangan geutanyoe sesuai deungon peue nyang geupeurintah lé Allah, insya Allah, beuyakin lôn dan beuyakin droeneuh bahwa Aceh nyan teutap merdeka, hana isai. Sabab jeuet takalon uroe nyoe. Kiban peujuangan Taliban, kiban peujuangan Vietnam, kiban peujuangan bangsa-bangsa nyang ka merdeka di muka bumoe nyoe. Karena keuyakinan jih, ikhtiar jih cukup maksimal. Bersatu padu jih, saboh kheun. Kiban peucahan-peucahan nanggroe nyang Rusia nyang ka 800 thon nanggroe. Apa kheun Uni Soviet? Pakon fight? Ma Indonesia baru 78 thon nyan. Nyan pih kon nanggroe seubeutôi jih, le prang jameun Soekarno nan kalon. Pajan teungoh, pajan Soekarno dibangun kesejahteraan ateueh nan nanggroe Indonesia. Sementara dari phon jih prang hana habéh-habéh sampai PKI ujong. Dari prang DI/TII, prang PPRI, prang nyoe, prang jih, kejadian nyoe, kejadian jih, hana ituho meukeuni. Galom peralihan dari BKR ke TKR, dari TKR ke TNI, ka perubahan nyoe, terjadi nyoe, terjadi jih, termasuk akhir hayat jih, jih keu tahanan politik jih. Tahanan politik Soekarno, oh, Soeharto. Soekarno nyan kan maté tahanan politik, walaupun aneuk jih keu presiden, hana itarik trok uroe nyoe lom. Hana icabut lom undang-undang tahanan politik jih. Nan teupeue ureueng droe. Hah? Nyang kana jih dituduh PKI lé Soeharto. Jadi pemimpin Indonesia nyan saling menyandra dan tersandra dan disandra. Saling menyandra, disandra dan tersandra. Bagaimana jih jak peutupat Aceh? Awaknyan sabe keudroe-droe menyandra dan disandra dan tersandra. Nampak? Nyoe seubeutôi jih payah tapeugah. Pakon bèk lé tapeugah ideologi Aceh Merdeka, payah tapeugah cara sipa-i peujak nanggroe nyoe. Peue treuk neuharab bak ureueng tersandra, disandra dan saling menyandra. Dan teupeue? Dan politik balas dendam awaknyan. Hah? Peue lôn sebut? Pakiban Soekarno dihantam lé Soeharto. Pakiban Soeharto dihantam lé Megawati. Megawati kiban dihantam lé SBY. SBY kiban hantam ka meunurot-nurot laju. Mampu payah lôn peugah, awak droen na inan gampông inan tinggai kan. Hah? Meunan cit gubernur di Aceh nyan. Galoi gubernur dari pihak peulheueh-lheueh menyerah nyan kan ié gubernur, bèk lôn sebut nan. 3 buleuen gèt antara gubernur ngon waki nyan kan meudawa. Ié apa maén dari kabinet wali, dia gubernur, panglima, mantan panglima perang. Galon 3 buleuen baru gèt, buleuen kan meudawa. Kiban cara jak peugah nanggroe? Hah? Oleh nyan diék sigoe treuk. Sithon ibi. Nyan kai sipak sidroe, kai drop sidroe. Oleh nyan kai ék si. Alah. Jadi hana payah peugah hari. Meunan cit 18 droe ka gubernur Aceh, 18 droe ka gubernur Jawa ipeuduek Aceh ka gubernur Aceh, gubernur Jawa ipeuduek Aceh bijéh Aceh. Hah? Hanjeuet bangon Aceh karena hierarki kekuasaannya na Jakarta. Peue hanjeuet keu contoh lom, ibeudôh treuk apa Abraham geurgui seupôt uroe nyoe, ijak coba-coba ngon Aceh. Mana coba-coba jih dia coba-coba meusetia lah ngon Jakarta, ngon si Jawa nyan. Pane na kai teupeue mandum. Bèk ilét peujuang Aceh lamiet jih hana ipeucaya lé Jakarta nyan. Na teupeue. Jawa hantom ipeucaya keu lamiet jih. Penjajah gohlom pernah dipeucaya keu aneuk jajahan jih. Peue geukheun lé Teungku Icet Plien? Saboh bangsa nyang dipeurayeuk lé penjajah akan dihina lé penjajah. Ka deuh ureueng nyoe. Begitu salah bacut plup lam penjara ipeuduek. Ianggap ureueng Aceh nyang keureuja bak Jawa nyan, nyan lagèe leumo isi uroe meugang. Ipeumpuen, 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 paih singoh meugang isi laju. Manjeuet droeneuh jeuet keu leumo, ka beutôi bai wali. Geukheun lé wali mulai gubernur sampai keuchik nyan leumo. Arti jih dipeulara. Watèe ka rayeuk, ka leumo lam palong, hai trok bak ék boh gob. Peulom ié, broh-broh pai itu, kan, mai, kali nyamoe, kali patok. Ha, nonton deungoe patok, nyang kap-kap, nyang kena apa, keu lalat raya, patok apa mungkin. Meudarah nyang ikat meunan. Jadi, trok bak broh iboh gob, trok bak ék iboh gob. Nyang geukheun leumo. Leumo pih na seujarah jih boh-boh ijok keu gob, ijok keu guda. Maka leumo watèe meusuboh, nyang boh jih icok guda. Jadi uroe nyoe leumo Aceh boh-boh ijok keu gob. Taulang lom bèk serius that. Hah? Man neukalon keudroe putra nyang taharap. Hah? Hana jih. Walaupun jeuet neuharap, hanjeuet taharap, kan? Putra ikheun kalimat, walaupun jeuet taharap, tapi hanjeuet taharap. Peue makna nyan? Antara ada dengan tiada. Nan dalam baca nyan, di dalam hukum akli dan akli dalam Islam. Ha, di dalam qada dan qada Allah. Nyan meurunoe nyan deh. Nyan ileumèe dayah. Taharap, tapi hanjeuet taharap. Peue makna? Antara ada dengan tiada. Hah? Hai ureueng maté turi. Taeu nyoe ureueng meujak-jak, tapi utak tan. Maté turi jak. Ho meujak Teungku? Hana kutoh ho lé yue. Nyan awak partai, nyan robot. Ho meujak nyan. Jadi uroe nyoe, dua boh golongan manusia nyang jeuet keu lamiet Jawa nyan, dua boh. Phôn golongan robot, keudua golongan TV. Peue geukheun golongan TV? Nyoe hana ipeugah lé ureueng laén, bah lôn peugah, lôn cipta saban. Golongan TV nyang ka jeuet keu peugawée jih, iteuga remote, arti jih poh 8, beudôh éh. Poh 9 tabek bendera, poh 10, poh antara 10 keu 11 jieb kupi, kheun coffee break, peue? Coffee break kah? Peue kheun pause kah? Bahasa Belanda pause. Hai watée jieb kupi, peue kheun? Poh 12 masuk tamong keureuja lom, poh 3 awai. Jadi, iteugon keunoe mandum. Sedangkan nyan nyang ka jeuet keu TV, sabab remote, remote gob. Sedangkan robot nyoe ikontrol lé gob cit. Robot nyan beda robot ngon manusia. Ai robot nyan hana até. Laén neupeue na jih. Ikontrol lé gob lom. Watée tanyong lom jak Teungku, padahai bak jaroe spanduk, meuiak tipék spanduk. Hana kutoh ho lé yue. Sabab kalau na peurintah bak teumpat tiang teuh tipék spanduk nyan, meunan awak partai. Hom jak Teungku, meujak Jakarta peubuet, hana kuteupeue lé na rapat partai, ijak jih pokok jih tiket kali bloe. Tapi hana itoh jak. Trok keudeh, trok keudeh u Jakarta, hana itoh jak jih. Itelepon-telepon boh ka maté, telepon idong inan. Uroe ka itot, itanyong lé preman-preman nyang di Cengkareng, "Eh, mau ke mana tempat Teungku?" Ikeu, ikeu lé, "Hai, kupiah ubé raya, panyang na simeter tu lé." Nyoe ka lôn pulubée, kan, pane meter mang kupiah. Lagée nyang keu, "Mana Pak Teungku?" Tunggu dulu, bos saya belum telepon. Kamu pun sibuk kali, ideuh awak-awak tanyong, nyan tidong kapala. Ka trok Jakarta, hana ideuh jak. Jadi meunan ilée kan, leubeh kureueng ilôn pih harôh lôn na keugiatan laén. Nyang jeuet lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Oke, oke, im, im. Im, im, im. Im, hanjeuet klik. Hanjeuet klik. Lalu. Im leh, im. Oke. Jadi, kesimpulan jih, peue nyang tapeugah nyoe nyang gét neucok, nyang hana gét dan hana berkenan bak ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh beurayeuk. Mudah-mudahan seumangat jamaah geutanyoe nyoe beubeutôi-beutôi geuriza lé Allah dan peue nyang tapeugah malam nyoe beuna hikmah dari Allah dan beugeubri hidayah kepada, dengan malam thon baru Islam nyoe, dan lakée doa uroe ngon malam, bansa Aceh bék tupée jaroe gaki pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Peue nyang taniet dengan secara tulus dan ikhlas, peue nyang ka lheueh geupeutrok lé Teungku Ibrahim bunoe dengan hati nyang gleh. Sabab ilôn pih hana lôn tuoh nilai kiban geugleh hati ureuëng, sabab nyang tuoh nilai nyan Allah. Dan deuh bak tapeubuet. Ha, meunan Teungku Ibrahim, sabab ilôn hana trok keunan lom iéleumé lôn, kiban tanyoe tanilai ureuëng gleh hati, nyang jeuet nilai nyan nyang lôn teupeue Allah. Dan buet geutanyoe lagée tapeubuet seumbahyang. Sabab seumbahyang nyan nyang peurintah Allah. Ketika tapeubuet nyan, lagée nyan deuh geutanyoe. Ha, berarti geutanyoe sibagoe hamba Allah, taseumah Allah, kon taseumah manusia. Meunan ilée leubeh kureueng, ulôn lakée meuáh beurayeuk.